aga kell on 3, jätkame meie intellektuaalomandi kaitse webinari ja teises osas on meil EAS-i intellektuaalomandi spetsialist Siim Kinnas ja Siim on lisaks EAS-ile eelnevalt väga pikalt ka Tartu Ülikooli intellektuaalomandi asju kaitsnud ja kõige sellega tegelenud. Ja Siim täna siis meile räägib ärisaladustest, oskusteavest ja kõigest muust. Nii, aga Siim, ma annan sõna sulle, sest juttu jätkub pikemalt kui 1,5 tundi. Küsimused saab kirjutada kas Q&A siia aknasse või siis webinari chati ja vastavad siis kas jooksvalt ja Siim on jätnud ilusti ka 1,5 tunnikest küsimuste vastuste jaoks meil lõppu. Nii, aga Siim, floor is yours. Ma kahtlus on see 1,5 tunnikest ja lõpus tegelikult lihtsalt on salakava meetod lihtsalt, et kui ma lähen üle aja, et siis on puhvrit. Aga no vaatame, püüame ikka küsimusi koguda. Nii, aga tõesti, et jätkame siis oma tänase seminari teise poolega ja alustame ärisaladustest ja oskusteabest. Et püüame siis lahti alustada, et mis see pähkel siin on ja miks ettevõtteid peaks üldse nagu ka igapäevaselt huvitamas ärisaladusoskusteavest. Alati on hea nagu uudistes võib-olla näpuga järge ajada või lugeda, et mis seal nagu toimub, aga nii kui endal vaja ei ole, võib-olla äkki on paar nüanssi, mis vajaksid endal ka meeles pidamist. Ja ärisaladus kui selline on siis eelkõige ettevõtte informatsiooni kaitsmise meetod või viis. Ja mida ta kaitseb, on siis konfidentsiaalne, mis tähendab seda siis mitte avalik ja ärile oluline informatsioon. Ja ärile oluline tähendab siis seda, et see on informatsioon, et kui variant A on see, et kui see saaks avalikuks, et siis sellega seoses ettevõttel ei oleks enam võimalik hoida oma turupositsiooni põhimõtteliselt. Et näiteks kui kõik konkurendid saavad teada, kuidas näiteks Joel Ostrati firma siis Gustav oma tordid kõik kokku paneb ja mis on kõik seal sees on selle võrra, siis on tõenäoliselt kogu koogilett varsti samasuguseid kooke täis ja kõigi nagu ilmselt ei suuda Ostrat ka sellist võib-olla veidi kõrgemat sihukest premium hinnataset see periood, et selles suhtes kaotavad tegelikult kõik. Et aga see konfidentsiaalne informatsioon seega võib olla väga erinevat tüüpi, et alates tõesti retseptidest, nagu me siin praegu korra näitel tõin, igasuguste segude koostiseni, kliendi ja tarnijate nimekirjad näiteks on üks kõige enam varastatumaid intellektuaalomandi tüüpe üldse. Ja see on nagu ikka see, et kui müügimees on otsustanud, et aitab küll sellest firmast, et ma kõnnin minemas ja esimene asi, mis teeb, on oma kliendi andmebaasist kopipaste ja vasakule, mis omakorda tähendab seda, et otse loomulikult evolutsiooniliselt, et kui on efekt, siis on ka vastuefekt, et siis omakorda tööandja, kui ta on otsustanud, et ta on sellest müügimeest villand, esimene asi, mis kinni läheb sel ajal, kui müügimehega räägitakse, on tema arvutid ja ligipääsud ja kõik asjad. Et see on asi, mida peaks tegelikult kohe algusest peale silmas pidama, et tegelikult ettevõtte sageli ei adu, et klientide ja tarnijate nimekirjad on need ärisaladused, et see ei ole niisugune asi, millega lehvitada. Meetodid, tööjuhendid ja nii edasi samamoodi, et heaks näiteks selle kohta kunagi ma alustasin oma karjääri Tartu Ülikoolis töökeskkonna laboris töökeskkonna mõõdistajana, kus meil olid näiteks välja töötatud konkreetsed juhendid, et kuidas viia mõõteprotseduurid läbi niimoodi kliendi juures töökohal, et see tulemus oleks võimalikult täpne ja mitte ainult täpne, vaid tegelikult ka iseloomulik sellele töökohale. Võttes arves, et sinna nendesse juhenditesse oli läinud circa selleks ajaks, kui mina sinna jõudsin umbes 10 aastat arendust ja pidevat täiendast ja pidevast lihvimist, siis te saate aru, et sellega on seotud teatav kapital ilmselt ja teatav väärtus, eks ole, et mis, kui keegi tahaks lihtsalt turule tulla niimoodi konkurendiks meile, siis kui ta oleks saanud selle meetodi lihtsalt niimoodi võtta riiulist nagu meie käest selles suhtes hakata lugema, siis temal oleks kohe põhimõtteliselt 10 aastat õpiprotsessi vahelt nagu puudu ja et tal ei oleks olnud vaja enam seda investeeringut näiteks teha. Mis tähendab seda, et tal on koheselt nagu konkurentsieelis väljatöötamise kulusid ei ole ja nii edasi, nii edasi.
Selleks informatsioon ka tegelikult kvalifitseeriks ennast ärisaladuseks nii-öelda seaduslikus mõttes. Peab see siis olema algatuseks avalikkusele tundmatu. See tähendab salajane. No see on niisugune asi, mis võiks arvata, et see on nagu loogiline. Ärisaladus ongi salajane. Aga sellest üksinda ei piisa. See peab olema, tal peab olema see väärtus, mida ma nagu mainisin, aga see väärtus peab tulenema sellest, et ta on salajane. Ja kolmandaks on see on asi, millega ettevõtted kõige sagedamini eksivad, on see, et ettevõte peab selle ärisaladuse kaitsmiseks olema teinud mõistlikke pingutusi. Ehk siis, et see ei saa olla lihtsalt niimoodi, et me siin kõik teame, eks ole, et tellijate nimekiri on tundlik materjal selle võrra. Aga võib-olla näed Mihkel, eks ole, kes tuli kõige viimase, talle keegi taimanud öelda. Ja siis tema võtab oma selle, et näed, siin sõber mul oli samas valdkonnas, et näed, sa vaata ka, et meil on siin süüksed sõbrad. Et üks mõistlik pingutus sellise näite korral näiteks oleks kas või see, et esiteks, kui sa töötaja tööle võtad, sa räägid talle selle üle, see ja see ja see ja see asi on meie ärisaladus, see ei kuulu avaldamisele. Sellepärast, et üks asi, mis intellektuaalomandi maailmas kehtib alati, on see, et ära kunagi eelda mitte midagi. Kõiki asju on mõistlik öelda, kõiki asju on mõistlik üle küsida ja kirja panna. Ja kui need 3 tingimust on täidetud, siis tekib tegelikult ärisaladus nii-öelda automaatselt, sul puudub vajadus kusagil registreerida. Selles suhtes, et kui mis on selles suhtes ka muidugi loogiline, et kui me hakkaksime ärisaladust registreerima, siis tekib kohe mingi 3. osapool kusagil, kes saab teada, mis ärisaladus on, et seda riski taha tegelikult keegi enda peale võtta. Et siin on ka nagu see nüanss, mida ma alati nagu ettevõtetele, kes kaaluvad patendi võtmist oma tootele või mingi selle osale, et tuleks nagu kaaluda, on näiteks see, et patendi võtmisel sa avalikustad selle tehnoloogia. Et see on nii-öelda see vastukaup, mis sa riigile annad sellest, et riik sulle monopoli annab, et sa selle tehnoloogia nii-öelda avalikustad. Et mis on seda, et tegelikult, et kui sa ei ole suuteline näiteks oma seda patenti jõustama, ehk siis rikkujaid tuvastama ja neid korrale kutsuma selle võrra, siis kas sa ikka tahad seda informatsiooni avalikustada? Et äkki on sul see võimalik või lausa mõistlik hoida pigem ärisaladusena oma majas sees. Mis see mõistlik pingutus siis saladuse hoidmiseks on üleüldse, on miinimumina peaks olema ärisaladus nii-öelda firmale enda oleks välja mõelda, mis asi on tema ärisaladus. Et selles võiks olla kusagil kirjas, kas näiteks juhatuse otsusega analoogselt. Ja kõik asjad, mis on ärisaladus, et olenevad selle ärisaladuse tasemest, siis peaks olema reguleeritud näiteks sinna juurde pääs. Kui mõni asi on nii salajane ala, nagu on Coca-Cola retsept, eks ole, kus mis öeldakse, et 3 inimest maailmas vist on seda nagu teavad, et milline see on, et circa, et see on nagu üks tase, eks ole, aga teine tase on siis tegelikult see, kuni siin allapoole välja, et näiteks iga kord, kui sa selle ärisaladusega informatsiooni nii-öelda siis oma hoiukohast välja võtad, et sa võtad selle näiteks allkirja vastu või siis näiteks, kui see elektrooniline süsteem, et alati jääb nii-öelda ajamärk ja nii-öelda timestamp maha, kes võttis mis hetkel ja kui kaua ta seda luges näiteks. Et neid asjad peavad olema jälgitavad ja kus kohas need asjad nii-öelda tulevad siis mängu, et kus nii-öelda läheb neid kindlasti vaja, on tegelikult see, kui sul ühel hetkel lähed nii-öelda kohtuasjaks, kus sa lähed oma potentsiaalselt siis ärisaladust ebaõiglaselt või seadus ütleb osa kõlvatul moel. Et kui keegi nii-öelda konkurentsi seda sinu ärisaladust tegelikult kasutab, siis ainus võimalus nende korrale kutsumiseks tegelikult on kohtu kaudu ja seal küsitakse sinu käest konkreetselt seda, et näita ette, kus kohas toimus see ärisaladuse vargus ja selles suhtes, et kui ma ei tea, see ei ole õige vastus. Selles suhtes sul peab olema nagu, mis see sõna on? Hallatud. Vist võiks olla, hallatud. Lepime sellega. Nii, teine hea asi näiteks, mida võiks alati silmas pidada, et seda töötajate juhendamist, tööle võtmisel, seda ma juba mainisin, aga ka tööklauslitesse kas või nii-öelda meeldetuletuseks võiks olla ära mainitud selles suhtes, et ärisaladus, kui sul on ärisaladusi firmas, et seal on ära mainitud, et ärisaladus välja viia ei tohi. Töötaja on teadlik sellest olnud, teda on juhendatud. Jällegi, kui läheb kohtuasjaks. Ja asi, mis sageli ära unustatakse, on see, et vähe sellest, et nii-öelda sinu ärisaladus võidakse varastada, siis tegelikult sama võib juhtuda see, et kui sina võtad näiteks konkurendi juures kellegi üle, IT-maailmas juhtub pidevalt, eks ole, et inimesed liiguvad näiteks, siis, et tegelikult, et ka siis töötajale meelde tuletada, sest see on sinu risk,
kui see nii-öelda ärisaladus tuleb kasutusele. Tuletad töötajale meelde, uuele töötajale, et eelmise tööandja ärisaladusi me siin majas ei kasuta. Eks ole? Nii, kasulikku lugemist siia ärisaladuse juurde, et me siin, see on täiesti üks asi, kus me tegelikult, kui ma õigesti mäletan, augustis teeme täiesti omaette 3-tunnise koolituse ärisaladuse kohta, aga senimaani väga hea lugemine on ärisaladuse direktiiv, et kui enamasti on arusaamade direktiiv on pikad ja igavad, siis see on tegelikult 10 lehekülge keeleliselt ilusat teksti, et selles suhtes, et soovitan kindlasti lugeda, on väga õpetlik. Nii ilus lugemine ei ole ebaausa konkurentsi takistamise ärisaladuse kaitse seadus, aga see vähemalt on eestikeelne, et lugege seda ka. Et seal on põhimõtteliselt siis tegelikult kõik need printsiibid nagu läbi käidud, et mida peab üks ettevõte tegema selleks, et ärisaladus oleks hoitud, kaitstud ja mida siis teha, kui toimub rikkumine. Et näiteks, et kui palju sa tegelikult võid oma rikkuja käes nii-öelda kahjutasuks nõuda. Ka sellised asjad seal välja. Nüüd, mis ma selle ärisaladusega peale hakkan? Ärisaladuslepingutes tuleb väga sageli mängu näiteks arenduslepingute puhul, kui ettevõtte omavahel astunud lepingusse mingisuguse uue toote või teenuse välja arendamiseks 2 osapoolt, näiteks ettevõte ja mõni ülikool, ettevõte või mõni teadus-arenduskeskus, ettevõte või mõni teine ettevõte, et selles suhtes, et igal juhul, kui midagi 2 ettevõtet hakkavad omavahel infot vahetama ja see info on potentsiaalselt tundlik, siis see konfidentsiaalsusklausel peaks seal lepingus sees olema. Alternatiivina võib sõlmida ka omaette nii-öelda konfidentsiaalsuslepingu, mis on siis pikem ja põhjalikum ja läheb rohkem detailidesse, mis puudutab näiteks selle konfidentsiaalsuslepingu igasuguseid erandeid, mis juhtub siis, kui üks pool rikub, kaua kestab, mida puudutab ja nii edasi. Aga keskeltläbi niisugune konfidentsiaalsusklausel on umbes lepingus võiks olla mingisugune 2-3 lõiku vähemalt keskeltläbi ja konfidentsiaalsusleping on umbes 1-2 lehekülge. Et brittidelt teinekord millegipärast tuleb 20-30 leheküljelisi variante, aga brittidel on loll komme näiteks, et nad ütlevad seda sama asja, ütlevad 4 korda, aga lihtsalt erineva lausega. Et seal on hästi palju õhku lihtsalt sees. Nii, aga ühesõnaga, kui te hakkate nii-öelda sellist lepingut koostama või astute nii-öelda lepingu läbirääkimistesse, siis aspektid, mis peaksid sellises konfidentsiaalsuslepingus ja konfidentsiaalsusklauslites kirjeldatud olema, on siis järgmised. Esimene asi on see, et peab olema kirjeldatud selle konfidentsiaalse info vahetamise periood, ehk siis, et alates lepingu allakirjutamise hetkest, kui kaua on tõenäoline, et me omavahel vahetame informatsiooni, mis on konfidentsiaalne. See on ju projekt selle korra, et tal on algus ja lõpp, eks ole, peale seda projektide tõenäoliselt enam ei räägi ja seda informatsiooni sealt nagu edasi ei tule. Ja samamoodi peaks olema kirjas ka, et mis on selle konfidentsiaalse informatsiooni vahetamise eesmärk. Ehk siis, kas see on mingi arendusprojekt, kas see on mingi ostu-müügitehing või midagi muud sellist sinna juurde. Ja see aitab seada tegelikult selle konfidentsiaalse info konteksti. Jällegi ma tuletan meelde, et selle võrra, et miks see kõik vajalik on see, et lepingut ei ole mitte kellelegi vaja nii kaua, kuni kõik on hästi. Nii kaua, kuni 2 sõpra saavad omavahel väga hästi läbi, kui nii kaua, kui 2 ettevõtet saavad omavahel läbi. Lepingut on vaja sellel hetkel, kui asi läheb metsa. Ehk siis, kui tekib mingi arusaamatus, kui tekib mingisugune probleem tarnetega, kui tekib mingisugune probleem selle tulemuse üleandmise või vastuvõtmisega, siis ainus asi, mis loeb läbi nii-öelda, kui on allakirjastatud leping olemas, selle võrra ongi see sama kõik see, mis lepingus kirjas. Ja kui midagi on seal sees udune, no siis läheb juba tõlgendamiseks ja siis on ju ütleb selle kohta professor Aleksei Kelly Tartu Ülikoolist, intellektuaalomandi juuraõppejõud, ütleb, et siis tavaliselt võidab see, kellel on kallim advokaat. Nii, perioodi eesmärk. Konkreetne loend vahetatavast informatsioonist. See on viga, mida tehakse väga sageli, et lepingusse pannakse kirja, et kõik informatsioon, mis omavahel vahetame, on konfidentsiaalne. No, kas teievahelised telefoninumbrid on konfidentsiaalsed? Ilmselt ei ole. Kas näiteks ala see, et mis autoga sa sõidad või muu asjad, et tegelikult läbirääkimiste käigus vahetatakse ka väga palju informatsiooni, mis ilmselgelt ei ole konfidentsiaalne. Kui see nüüd kõik lükatakse kokku ühte lepingusse ja hakkad seal pärast nii-öelda lepingu tõlgendamisega, jällegi kui olukord läheb halvaks, hakkad tõlgendama, et selles suhtes, aga see informatsioon, mis me vahetasime, see siin ei ole konfidentsiaalne tegelikult, et iga üks saab ju aru, et aga miks see siis teine tükk on. Et
vältida sellist hägu, nagu ma ütlesin, iga kord, kui tekib hägu, siis hakkavad juristid omavahel rääkima, enamasti kui juristid hakkavad omavahel rääkima, siis läheb asi kalliks. Ehk siis väga mõistlik on välja tuua, et kui sa tead täpselt, mis informatsioon see saab olema, mis on nii-öelda sinu konfidentsiaalne, mis on see sinu ärisaladus, mida sa tahad vahetada, sellepärast siis sa loetledki ära, et informatsioon, mis puudutab näiteks A, B ja C või alternatiivina, kui sa veel päris täpselt ei tea, mis informatsiooni võib vaja minna selle vahetuse käigus. Allhangete puhul enamasti on see informatsioon väga selge, mis vahetatakse. Aga kui on nagu arenduslepingu puhul, et kui me veel päris täpselt ei tea, mis informatsiooni me vahetame selles suhtes, siis on mõistlik panna sinna klausel konfidentsiaalne informatsioon, millel on tähis, et ta on konfidentsiaalne. Kui ta on füüsiliselt on tempel peal konfidentsiaalne informatsioon, kui ta on verbaalselt edastatud, siis sa ütled, et see on konfidentsiaalne informatsioon ja selle kohta tuleb pärast edasi eraldi paber, mis tuletab meelde, et see informatsioon on konfidentsiaalne. Et see oleks nagu mõistlik. Nii, siis konfidentsiaalsusohustuse hoidmise kestus. Et kuigi jällegi enamasti kirjutatakse sinna, et igavesti tuleb hoida konfidentsiaalsust, paneb see tegelikult mõlemal osapoolele liigselt kohustusi, sellepärast, et kui sul on mingi informatsioon, mida sa pead aegade lõpuni, mul tuli mingisugune Siim Kinnas järgmine sisse Connecting to Audio. Mul 2 Siim Kinnast ekraani peal. Never mind. Aga sellega on nagu see teema, et kui sa pead nagu igavesti jälgima seda, et kas sinu partner ikka hoiab konfidentsiaalsust, kas sul on seda nagu bürokraatiat tegelikult vaja, sa tekitad iseendal sellega koormust. Et selles suhtes tasub nende lepingute puhul tegelikult väga ratsionaalselt läbi mõelda, et kui see on selline asi, mis tõepoolest omab tugevat sellist mõju ettevõttele väga pikalt, kas või see sama Coca-Cola retsept, eks ole. Et siis jah, võib igavesti olla mõistlik klausel, aga samas, kui näiteks see puudutab mingisugust tootearendust, kus see toode ise on 5 aasta pärast juba turul ära käinud ja kadunud, siis on mõistlik ikkagi piirata see konfidentsiaalsuskohustuse kestus mingisuguse ajaga või siis panna siin mingi tingimuslik klausel, mis hetkel konfidentsiaalsusleping lõpeb. Konfidentsiaalsusklausel lõpeb niikuinii sellel hetkel, kui see konfidentsiaalne informatsioon muutub avalikuks. Eks mäletate, et selles suhtes ärisaladus on nii kaua ärisaladus, kuni ta on salajane. Kui ta mis iganes põhjusel muutub mitte salajaseks, siis kaob ka tegelikult ärisaladus. Et ei ole enam pärast seda midagi väga öelda. Ja asi, mida tegelikult unustatakse ka öelda, on selles suhtes, et okei, me piirame ära, et mis infot me vahetame, aga mis juhtub selle informatsiooniga peale seda, kui leping läbi saab või kui see meie koostöö läbi saab, kui meie arendusprojekt otsa saab, siis jääb see tillerdama sinna teise ettevõtte juurde või mis me teeme sellega. Mõistlik on tegelikult lepingusse sisse ära panna, et see informatsioon kas hävitatakse või tagastatakse, kui see on füüsiline lihtsalt selles suhtes ja esitatakse tõend selle hävitamise kohta. Ja ma ei tee nalja selles suhtes, et on olnud täiesti sinnamaani välja, kus on võetud video, tehtud sellest, kuidas võetakse see konkreetne kõvaketas ja puuritakse sellest lihtsalt selle puuriga läbi. Et näidata, et informatsioon on hävitatud. CD-plaatidega täpselt samamoodi dokumendid lastakse hundist läbi ja nii edasi. Variant on see, et sa teed video, variant B on see, et te saate lihtsalt kokku vahetate informatsiooni või need annate üksteise lihtsalt need tagasi üle ära. Et need on need samad. Otse loomulikult koopiaid ei tohi teha ja mida iganes. Ja lepingutrahvid. Et sageli on jällegi esimene kiusatus on ettevõtetel, kes teevad sellist asju näiteks väga harva või esimest korda, on see, et leping on kohe siis 1 miljon. Et ikka valus oleks, et meelde jääks. See ei lenda. See väga sageli ei lähe kohtust läbi, sellepärast, et see on ebamõistlik ja ei ole proportsionaalne potentsiaalse kahjuga. Nii et tegelikult ärisaladuse vaidlustes see, mis sa saad välja nõuda, on tekitatud kahju hüvitamine. Sa pead olema võimeline tegelikult arvutama, mis sul see kahju on. Sellele lisaks on mõistlik lepingutrahv, mis võiks siis osapoolte kokkuleppel olla tegelikult ja selles suhtes ei tohi olla nagu liiga olla, aga see peab olema natuke nagu oleks ikka haige valus, eks ole. Sest selle kahju hüvitamise peavad nad ikkagi tegema. Aga see, mis on mõistlik, sõltub sellest, kes omavahel räägivad, mis see turg on ja edasi. Et selle võrra, et kui omavahel räägivad, ütleme Swedbank ja SEB, siis tõenäoliselt konfidentsiaalsuslepingust lepingutrahv mõistlik on mõned miljonid. Kui räägid omavahel läbi Kapo-Kohila Saeveski ja Vändra Saekaater, eks ole, selles suhtes, et siis seal vahel lepingutrahv ilmselt võiks olla ilmselt natukene väiksem. Arvatavasti 10 000, 20 000 umbes selline, aga see jällegi on lepingute osapoolte kokkuleppimise küsimus. Küsimusi selle kohta siiamaani?
Kas ma räägin mõistlikus tempos? Ja, sa räägid väga mõistlikus tempos ja hetkel ei ole küsimusi tulnud. Okay. Ja teise siimu ma tõssin osalejateks. Pakun, keegi vist kasutas sinu linki äkki, et sisse tulla webinarile. Ma jagasin kolleegid aiaisid, et sellest tulnud vaata. Ma jagasin vale linki, vabandust. Nii, et ärisaladus, et kes siis rikub ja kuidas ise rikkumist vältida. Ei ole väga suur üllatus, aga millegipärast on üllatus sageli, et ikkagi meie puhul ka või. Et on see, et üle 80% ärisaladuse varastest on tegelikult ettevõtte oma töötajad. Ja nii nagu see sageli on, eks ole, varastuste puhul, et no kas ei ole vargus, kui mina teen, eks ole, või mis iganes vabandused siis nagu on. Aga need on siin oma töötajad, nii tulen tagasi selle töötajate juhendamise juurde, tulen tagasi selle juurde, et ärisaladusega seotud informatsioon peab olema tähistatud ja et juurdepääsud peavad olema piiratud või ohjatud. See ohjatud oli see hea sõna, mis ma enne otsin. Et siis on nagu see, et siis sa saad tagada selle, et kes sinna tegelikult ligi pääseb ja kui keegi pääseb sinna ligi, kes pärast teeb sellega midagi halba, siis on vähemalt jälg maas, et sul on võimalik see jälg ajada. Vastasel juhul sa ei püüa seda kinni ja kui sul tõendeid ei ole, siis sa võid surmane süüdistada, aga mitte keegi ei hakka, ei tule sinu poolele sulle appi. Ehk siis ärisaladuse kaitseklausel töölepingus tekitab isikliku vastutuse. Ja ka küsimus, mis sageli küsitakse, on see, et aga kui ma panen sihukese klausli, panen sinna, et kas ei ole siis sama, mis konkurentsikeeld, et ei ole. Konkurentsikeeld on konkreetselt selline instrument, mis takistab inimesel, kellele see peale pannakse, tegutseda selles samas valdkonnas. Et põhimõtteliselt, kui meil on mingi selle valdkonna spetsialist, et me keelame tal tegelikult teenida raha tehes seda, mida ta oskab. Ja see konkurentsikeeluga selle hüvitise mõte ongi tegelikult siis selles, et inimesele hüvitatakse see saamata jääv tulu. Sellise juurde konkurentsikeeld enamasti ei ole ka väga pikk. See on lihtsalt piisavalt pikk, et ettevõtte, kus ta lahkub, saab edasi arendada ennast piisavalt. Muidugi, kui see on baastehnoloogia selle võrra, et siis markantsemaid näiteid, mis pähe tuleb, mitte küll Eestist, on ikkagi see, et inimene, see nimetatakse kuldseks vihmavarjuks sisuliselt, et või kuldseteks käeraudadeks, et kui inimene ära läheb selle võrra, tal on igaveseks ajaks igavesti keelatud selles valdkonnas töötada, siis see rahasumma peab olema piisav, et teda igaveseks ajaks igavesti või vähemalt väga mõistliku aja jooksul elus hoida. Ja sellest me juba rääkisime ka. Ka sinu enda kohta muidugi, selles suhtes, et hoia ise ka oma ärisaladust selle võrra, et see, et sa oma töötajate peale kärgid, et ärisaladust tuleb hoida, et siis pea ka seda sama meeles. Sest tulles tagasi selle märkuse juurde, et üks asi, mis on, et eriti Eesti-suguses väikeses keskkonnas, kus kõik tunnevad kõiki tegelikult, on ikkagi see, et isegi kui sa räägid sõprade vahel, üldse mitte midagi halba arvamata või üldse midagi halba planeerimata, inimesed räägid oma vahel ja info kipub levima. Et selles suhtes, et see harjutus, mida ma ennist soovitasin, et ettevõtte mõtleks endaks läbi, milline see informatsioon on, mis tema jaoks tundlik on ja märgiks need asjad ära. See harjutus on selles suhtes ka mõistlik, et see tegelikult jätab sulle endale sinna kusagile kuklasagarasse selle mälestuse ja teadmise, et kus sul need raamid lähevad, millest sa tegelikult rääkida võid ja kus rääkida võid. Et selles suhtes on ka sulle endal abiks. Nüüd oskusteave on tegelikult ärisaladuse eriline alamliik, et ta on tehnilise iseloomuga. Ta oskusteave on enamasti teadmine, kuidas midagi teha. Et siin ongi igasugused juhendid, metoodikad ja nii edasi. Ja väga hea näide, et kuidas seda oskusteavet arvestada, ongi tegelikult patentide maailmast, et väga sageli, kui me vaatame patenti, mis kirjeldab, kuidas teha midagi. Et selles suhtes või kuidas mingi masin valmis teha, milline see masin on, eks ole, siis pealt vaadates peaks patent olema kirjeldatud niimoodi ja tema nõudluspunktid, et selle valdkonna ekspert, kui ta seda loeb, et on suhteline selle järgi tegema. Loeb seda, okei, nii, teen järgi. Nüüd praktikaks tähendab seda, et tõenäoliselt sa ei suuda kõiki asju nii detailidesse kindlasti niikuinii ja tegelikult ei ole see ka väga mõistlik. Patentidesse jäetakse lõtkuruume, näiteks temperatuuride osas sa ei ütle kunagi, et ma ei tea, kuumutatakse 47 kraadi juures 12 minutit, vaid sa ütled seda, et kuumutatakse 20 kuni 80 kraadini, minut kuni tund
kui patendi annad selle läbi laseb, eks ole, siis on väga äge. Aga enamasti natukene kitsendatakse, aga sa ei ütle kunagi need numbrid täpselt välja. Et see täpne number, see nii-öelda, mida Ameerikas nimetatakse best mode või nii-öelda parim lahendus, selle sa jätad tegelikult enda teada. Ja kui sulle tekib sinu patendile keegi, kes tahab sinu patendi litsentsi võtta, siis sa annad talle litsentsi patendi peale ja eraldi litsentsi annad oskusteave peale, kus on siis, mis on see ärisaladus, kus on siis sul kirjeldatud, kuidas see asi nii-öelda detailidest tegelikult ära tehakse. Või sellest meil tuleb tegelikult pärast palju juttu. Oskusteave erinevad kompetentsidest on inimestest ja ettevõttest eraldab. See põhimõtteliselt tähendab seda, et sa saad selle oskuse panna paberi peale või arvutisse kirja ja panna selle teise kohta, panna selle teise firmasse, panna selle teise inimese sisse põhimõtteliselt. Mis omakorda tähendab seda, et kuna ta on niimoodi liigutatav, siis kui me leiame kellegi, kes on huvitatud sellest oskusteabe kasutamisest, me saame selle talle litsentseerida. Me saame talle anda selle rendile. Ehk siis selle eest, et me lahendame näiteks selle oskusteabega ära kellegi ärilise probleemi. Näiteks, et üks metallitöötlusfirma mõtleb välja, kuidas teha mingi konkreetne galvaniseerimisprotsess niimoodi, et see on 2 korda odavam sisuliselt. Ta teab, et temaga mitte konkureerivas nišis on veel paar sellist firmat, kes samalaadsed probleemiga tegelevad, läheb tema nende juurde, ütleb, et ma tean, te tegelete sama probleemiga, ma lahendasin selle ära ja selle asemel, et te nüüd investeerite siin umbes 2 aastat sellesse R&D-sse, nagu mina seda tegin ja mõnisada $1000, et ma müün teile selle oskusteabe või rendin teile selle oskusteabe näiteks, ütleme 20 000 eest selles suhtes. Et see on ettevõttele, kes selle sama probleemiga nagu parasjagu tegeleb reaalne väärtuspakkumine. Selles suhtes, et kui ta ise nagu arvutab endaks ära, et palju see talle maksma läheks ajas ja rahas konkreetselt selles suhtes ja sa pakud talle märgatavalt odavama tegelikult selle lahenduse välja, siis see on asi, millest ollakse huvitatud. Tõsi, Eestis ei ole see väga levinud, sest üleüldse nii-öelda ärisaladusega arveldamine või sellega äri tegemine, see natukene nagu oma aluspesu nii-öelda kellegi teisele andmine tundub nii-öelda piltlikult öeldes. Aga see on tegelikult asi, kus liiguvad väga suured rahad oskusteabe litsenseerimises. Ja asi, mida peab nagu meeles pidama, et mäletate ärisaladuse puhul, et ärisaladus kehtib nii kaua, kuni ta on salajane, siis oskusteabe puhul on veel täiendav selline knihv, et kui keegi nagu tahab teada saada, kuidas seda teeb ja ta otseselt ei tule seda vaatama, kuidas seda teeb, vaid ta lihtsalt mõtleb selle ise välja, näiteks võtab sinu toote tükkideks lahti ja mõtleb, niimoodi teete, siis see on tegelikult seaduslik. Selle eest ei ole võimalik mitte kellelegi nii-öelda kraesse minna, et selles suhtes, et te varastasid minu ärisaladus. Nii kaua, kui ta ei ole sinu majas sees seda informatsiooni nii-öelda varastamas käinud tegelikult ja ta on lihtsalt selle nii-öelda oma laboris, oma peaga välja mõelnud, kuidas sa selle tegid, siis on see kõik seaduslik. Iga autotootja, niipea kui tuleb uus mudel välja, kõik autotootjad lähevad, ostavad selle mudeli, näiteks siin Audi tuleb uue A8-ga välja, Mercedes läheb kohe, ostab mingisugune 10 tükki ära, tõmbab need ribadeks ja töökodas vaatad, kuidas see põnevalt tehtud on. Et mis seal on, et selles suhtes, et see on nagu, kuidas Oscar Wilde ütles, et imiteerimine on kõige siiram kiituse vorm, eks ole, selles suhtes, et ärisaladuste maailmast toimub niisugust kiitmist päris palju. Nii, oskusteabe litsenseerimine, siis kuidas see välja peaks nägema? Tegelikult praktiliselt ka, eks ole. Et on põhimõtteliselt konfidentsiaalsusleping tegelikult, millel on litsentsilepingu tunnused. Ja siis ma rääkisin, mis need tingimused on, mis peavad konfidentsiaalsusklausis olemas, eks ole, et siin siis nii-öelda need punktid, mis peavad olema sellises litsentsilepingus, et see eesmärk on siis oskusteabe kasutada andmine selle teisele asutusele ja sa saad piirata seda, kuna see litsentsileping, kas näiteks mingi valdkonnaga või mingisuguse territooriumiga. Et sa saad näiteks öelda selle ettevõttele, et me anname teile selle oskusteabe kasutamiseks, ütleme, Euroopas ja ainult, ütleme, kummitööstuses ja 5 aastaks. Et sa saad seda kõike tegelikult piirata selle lepingu käigus. Kui leping läbi saab, need load katkevad selles suhtes, nagu ma ütlesin eelmises selles ärisaladuslepingu ja nende klauslite lõigu all selles suhtes, et on see sama, et see informatsioon tuleb tagasi anda tõendataval moel. Et ei ole võimalus seda enam kasutada. Samas informatsiooni hävitamise kohustus ja mis kaasa toob endaga on tegelikult see, et kui sa annad selle kasutustase niisamuti nagu igasuguse rendi puhul on tegelikult see, et sul on võimalik saada näiteks
nii lampsam ehk siis ühekordne makse selle kasutamisest üleandmisega. Sul on võimalik tegelikult küsida ka lihtsalt renditasu, et alad kord aastas selline summa. Sa võid küsida renditasu ka näiteks läbimüügi pealt, et näiteks kui on mingisugune toode, mida toodetakse kasutades sinu siis ärisaladust, selle võrra siis saad sa öelda, et iga selle toote pealt näiteks käide pealt 3% või siis tulu pealt, iga müüdud objekti pealt, et mis iganes nagu läbirääkimiste käigus tundub tegelikult mõistlik. Ja see on nagu asi, mida peaks tegelikult silmas pidama, et see, mis on nagu mõistlik, et ei tohi ära unustada, et tegelikult sa ei ole siin nii-öelda võta või jäta situatsioonis. Tegelikult teisel osapoolel ei ole kohustus seda ärisaladus sinu käest osta, seda oskusteavet sinu käest osta. Nii et siin ei ole mõtet minna ka tegelikult väga sellise bravuurikat nii-öelda peale, et siin on väga mõistlik minna niimoodi, et sa pead aru saama, millega teine osapool nii-öelda raha teenib ja jätma talle piisavalt nii-öelda ka siis seda rasva sinna tema selle toote ja hinna peale. Ehk siis, et see on alati peene tasakaalu küsimus. Ja patentidest enne oli siin vahepeal juttu, eks ole, et kui on patentid, siis on ka sellega seotud oskusteabe. Et üks hea nipp, mida nagu meeles pidada, on tegelikult see, et patendilitsents ja oskusteabe litsents võiksid olla eraldi lepingud, sellepärast patendilitsents kehtib ainult nendes riikides ja nii kaua, kui kehtib seal patent. Niipea, kui seal patent lõpetab kehtimise, kas sellepärast, et see tühistati, kas see lõpetas kehtivuse sellepärast, et sai liiga vanaks või lõpetas kehtivuse sellepärast, et lihtsalt tema elushoidmise lõivusid enam ei makstud, siis lõpeb see nii-öelda litsents koheselt nagu ära, sellepärast, et tal ei ole sinul kui patendi omanikul ei ole tegelikult enam õigust takistada tal nii-öelda seda informatsiooni kasutamast. Aga oskusteave, selles suhtes, kui nii kaua, kui see informatsioon on salajane ja te olete teinud konfidentsiaalsuslepingut, ei tohi avalikustada seda informatsiooni, see konfidentsiaalsuslepinguga seotud see oskusteabe litsentsileping, see kehtib edasi ka peale seda, kui patent on läbi, mis tähendab seda, et kui sul on piisavalt palju oskusteavet, mis on nii-öelda tagab selle patendi töötamise, siis see patendilitsents lõpeb ära, aga oskusteabe litsents kehtib põhimõtteliselt lõpmatus, kui see niimoodi ehib. Et ma eeldan, et kavalamad said siin juba nagu tegelikult aru, et kus siin on tegelikult see raha tegemise koht, eks ole, laias laastus. Ehk siis, kuhu suunas me tegelikult siin EAS-is ka üritame Eesti majandus tervikuna suunata, ongi juuresti sellist intellektuaalomandi mahuka ärini. Ehk siis, et kui ettevõtted mõtlevad välja midagi ägedat, aga sageli on see, et meie ettevõte tõenäoliselt ei suuda katta kogu maailma oma selle ägeda tehnoloogiaga. Et kui see tehnoloogia on kaitstud, siis võib täitsa vabalt olla see, et selle asemel üritada ninast veri väljas, eks ole, et minna USA-sse ja kuhu iganes, selle võrra leia lihtsalt koostööpartner, ütled, näed, mul on siin USA patent. Keegi teine peale minu seda siin kasutada ei tohi, aga ma pakun sulle põhimõtteliselt võimalus litsentsi alusel hakatada siin USA-s tootma. Tema toodab, müüb, särki-värki, sinule tuleb passiivne tulu. Et see on tegelikult see koht, kus äri Eestis võiks veel märksa rohkem teha, kõvasti. Nii, ja tulemegi sinnamaale, mis asjad need patendid ja leiutised siis on. Küsimusi siiamaani? Ja? Korraks vabadan, ma nuuskan korraks mina. Ei ole küsimus, jah, ma kah siin vaatan, et ju siis on kõik selge nagu seebivesi, on ju. Ja, või siis vaatavad tummas hämmelduses, mis toimub. Ei ole hullu, mul endal on paar küsimust nii-öelda lõpetuseks. Okei, selge. Aga nii, heli on, väga. Lähme siis edasi. Leiutis. Leiutis on enamasti kõige lihtsamas selgituses on sisuliselt lahendus mingisugusele probleemile ja see probleemi lahendab siis mingisugune meetod, mingi tööviis, mõni aine, mõni uus masin, mõni seade, mõni võte ja nii edasi, et see on suhteliselt lai valikute võimalus, aga a priori kõige lihtsam viis, kuidas leiutiste peale mõelda, on see lahendus probleemile. Selles suhtes, et lihtsalt kändu, mille peal istuda, patenteerida tõenäoliselt ei õnnestu. Aga kui probleemiks on mingisugune istumine ja selle lahenduseks on väga kiire kännu kasvatamine, siin on meil võib-olla äkki isegi võimalus.
Nii. Ja patent kaitseb siis tehnoloogilist ärieelist. Et selles suhtes ka nii-öelda kasulik mudel kaitses, ärisaladus kaitses konfidentsiaalset informatsiooni, siis patent ja leiutised, nemad puudutavad tehnoloogilist ärieelist enamasti. Ja patent, ma mainisin, eks ole, et nii nagu enamus intellektuaalsest omandist on piirav õigus. Väga sageli öeldakse, et oi, ma nüüd sain patendi, ma võin nüüd hakata mingeid asju tegema. See on vastupidi. Kui sa saad patendi, siis see tähendab, et selle patendi välja andnud riik annab sulle, selle patendi omanikule, võimaluse piiratud aja jooksul sisuliselt omada ainuõigust, omada õigust keelata teistel seda sama teha. Ehk siis, et kui sina teed näiteks, ütleme, maailma kõige ägedama teelusika, mis segab ise, ütleme, siis kes iganes teine tahab selle samasugust teelusikat nagu teha, siis sul on õigus minna ja öelda, näed, mul on riik selja taga, ei tohi teha. Ehk sinul ainsana võimalus nii-öelda oma arendusest tulu teenida. Hästi kirjutatud ja õigetes kohtades kaitstud patent annab sellist turueelise ja saad tulu. Hästi kirjutatud ja õigetes kohtades kaitstud patent on tegelikult siin nüüd see võtmelause. Ma alustan tagantpoolt, et õigetes kohtades kaitstud patent tähendab seda eelkõige, et ma olen siin paar korra vist juba mainisin, et patent kaitseb või annab sulle selle monopoli ainult selles riigis, ainult selle territooriumil, kus ta registreeritud on. Mis tähendab seda, et kui Eesti ettevõte võtab Eesti patendi näiteks oma vahva arenduse peale ja läheb siis Saksamaale tööstusmessile, siis kui tuleb sõbralik saksa insener, kes vaatab, et oi, see on sul küll tore asi, et hakkame koostööd tegema, küsib, et kuidas sul patendiga on ja sa ütled, et sul on Eesti patent, heal juhul sul on Eesti patent võib-olla, siis ta ütleb, et näed, mul hakkas kiire praegu. Sest tal on tegelikult Eesti patendist on 20 ja ta teeb selle asja lihtsalt ise Saksamaal ära, sest tal ei ole mitte mingit piirangut selle jaoks. Veel hullem on tegelikult see, et kui ma nüüd natuke rutan ajast ette, aga kui ettevõte tuleb selle patenteerimise mõtte peale alles siis, kui ta on oma tootega juba väljas. Et kui ta on juba messil ja keegi küsib piltlikult seda ala, et kas te patent on, ja peaks võtma, jah. Et kord kvartalis ma saan sellise päringu, ma ei tea, Margus, kui sageli sulle tuleb, et käisime messil, keegi ütles, peaks ära patenteerima. No võt, ju siis EAS-i käest küsitakse rohkem siukse asja, minu käest ei julgeta küsida äkki. Nii, Urmas küsib, et kas trade secretit ehk siis ärisaladust omavad firmad saab patendi omanik keelata tegutsemist. Otse loomulikult, jah. Et põhimõtteliselt ega ärisaladuse mõte ongi ju selles, et ega keegi ei tea, see sul on. Et kui ma ei tea, et see sul on, siis ei saa minu nii-öelda tegutsemist mitte kuidagi moodi nagu häirida. Patendi eripära ongi see, et see on avalik dokument ja põhimõtteliselt, kui see on publitseeritud, siis juriidiliselt on tegelikult lähtekoht on see, et kui see on nii-öelda publitseeritud, siis sa peaksid olema sellest teadlik. Et kuigi tegelikult enamasti selle kindlustamiseks sulle saadetakse kurikiri, et sa oleksid sellest teadlik. Ma loodan, et ma vastasin küsimusele. Tulles tagasi siis õigetes kohtades ja hästi kirjutatud patentide peale, on siis see, et mis see õige koht on tegelikult, kus kohas ettevõte peaks oma patente kaitsma, on natuke juba vihjasin sellele. Aga eelkõige mõtle välja, kus turgudel sa oma tulu teenid ja kus turgudel sa toodad või millistes riikides. Ehk siis patent keelab eelkõige tulu teenimise selle kaitstud tehnoloogia kasutamisest. Keegi ei keela sul põhimõtteliselt endal ladu täis toota kaitstud tehnoloogiat nii kaua, kuni sa sellest raha ei teeni. Kui sa hakkad seda müüma, on meil probleem. Ehk siis, kui enne oli see küsimus, et Hiinas niikuinii kopeerivad selle suhtes, no palju õnne kopeerigu, eks ole, aga Saksamaal, minul on Saksa patent, on müüa, seda ei tohi. Ja ilmekas näide selle kohta näiteks on fotograafide seas näiteks on levinud selline vahva tööriist, kui te olete äkki näinud mõnikord ka, et on kuskil profifotograaf on laenatud kusagilt, siis välgu otsa käib selline kaussvalge. Enamasti on ta valepidi seal, võrreldes sellega, mida tehnoloogia tegelikult looja ette nägi. Gary Fong on selline mees, kes selle leiutas ja see peaks valgust hajutama
ja Gary Fong sattus Saksamaal maailma suuremale fotomessile, kus oli täiesti omaette saal Hiina toodete jaoks. Läheb tema sinna saali, siis oli see on küll tore asi, see on tore, näe minu kuppel siin. Ja näe siin veel minu kuppel ja leidis neid seal ikka päris mitu. Ja põhimõtteliselt ega mees ei olnud selles suhtes kade, et tal oli kaitstud disain ja minu meelest oli ka patent olemas selles suhtes, et läks messi korraldajate ja tolli juurde, võttis nad näppu, eks ole, näed, see. Et see on minu kaitstud disain, paber on siin, eks ole. Põhimõtteliselt messi korraldaja korjas kõik need vennad, põhimõtteliselt pani nende boksid kinni, toll korjas nende kauba ka ära ja need enam siia sisse lasta. Et selles suhtes, et isegi kui selles suhtes sa pead läbi mõtlema, kust sa oma raha teenid enamuse sellest. Ja vaata, patent on tegelikult äritehing selle võrra, et sa ju paned sinna raha alla, et sa paned sinna riigi kohta, läheb mingisugune umbes 10 000 ümmarguselt. Et sul ei ole mõtet seda raha sinna alla panna, kui sa seda raha sealt tagasi teeni, eks ole. See on jällegi tasakaalupunkti otsimine enda jaoks ka. Hästi kirjutatud patent. Selle kohta must eraldi slaidi ei ole. Aga hästi kirjutatud patent tähendab tegelikult sellist patenti, mis võtab arvesse seda, mida sa selle patendiga teha tahad. Et ka see oleks nagu kaitstud. Et kuidas ma tooksin ühe näite? Nii, lühis, täiesti kohutav. Margus, on sul mõni hea hästi kirjutatud patendi näide? Mul tekkis lühis praegu. Mis mõttes hästi kirjutatud patendi näide? Mul on üks hea näide, kus mai 2018 esitasime Euroopa patendi taotluse. Novembris 2018 saime Euroopa Patendiameti eksperdilt Euroopa otsingu koos esmase arvamusega, mille lõpus ta ütles, et kui te parandate see 2 viga ära, siis ma olen teile valmis patendi välja andma, aga te peate ootama 18 kuud, kuni see avaldatakse ja nüüd eelmise aasta lõpus avaldati ja põhimõtteliselt praegusel hetkel nüüd homme esitan tõlked saksa ja prantsuse keelte, lõiv on makstud juba, et me saame patendi kätte kuskil nüüd juuli-august. Nii et selleks kulus siis nüüd nii-öelda 2 aastat. No. See on muidugi tegelikult teine aspekt, mida ma silmas pidasin, et aga see on ka hästi kirjutatud, et tõepoolest. Et hästi kirjutatud tõepoolest tegelikult on nagu Margus välja tõi, et on üks asi on see, mis on tehniliselt hästi kirjutatud patent. Ja mis tähendab ka tegelikult seda, et see on kohe algusest peale nii hästi kirjutatud, et ta võtab arvesse kõiki patentsuse kriteeriumid, et ta on uudne, et tal on tehnoloogiline tase, et võtab arvesse kogu nii-öelda seda tehnoloogilist tase, mis allpool on, et selles suhtes, et kui patendiametnik selle nagu vastu võtab, tal ei ole mitte midagi vastu öelda. See on nagu väga äge, kui niimoodi läheb. Sul oli mingi märkus juurde? Ei, ma mõtlesin, et mis mõttes sa oled hästi kirjutatud patendi taotlus või? Teine aspekt, mida ma nagu silmas pean, mis ongi, et see on patendi taotlus, mis on kirjutatud ettevõtte äristrateegiat arvesse võttes. Et see kaitseks seda asja, mida ettevõtte tegelikult teha tahab, mitte seda asja, mis tal ees on. Ehk siis, et kas see asi, no ma toon ühe näite siin oma varasemast praktikast. Me kaitsesime ära, on üks selline metoodika, metallide kaitsmiseks korrosiooni eest. Sükene high-tech, et selles suhtes, et iga metallikamakat selle üle ei kanna, et on suhteliselt nagu kallis, aga ütleme näiteks lennuki reaktiivmootorisse sa selle jubin auto paneks, mis on niimoodi tehnoloogiliselt ära kaitstud, sellepärast, et see jubin peab seal märksa kaudu nagu vastu. Aga nüüd, kui me oleksime selle kirjutanud ainult niimoodi, et see meetod selle objekti katmiseks selles suhtes, siis see tähendaks seda, et mitte keegi teine ei tohiks sama meetodit kasutada selle objekti katmiseks. Aga kui keegi mõtleks välja mingisuguse teise meetodi samasuguse kihiga katmiseks, selle võrra siis teda ma takistada ei saaks. Nüüd, kui me lisasime tegelikult sinna juurde, on siis nii-öelda, et me kaitsesime ära lisaks objekti, mis on selle meetodiga kaitstud selle võrra, siis tegelikult on nüüd kaitstud ka olenevalt, et kus selle objekti ära kaitses selle tehnoloogiaga, kui see objekt ise on nüüd ära kirjeldatud meie patendis, siis tegelikult ma saan ära korjata ka need nii-öelda konkureerivate tehnoloogiatega loodud objektid,
mis vastavad selle patendi tingimust. Siim, kas sa tuleksid võib-olla korra mikrofoni lähemale jubedalt? Kas kõrisema? Proovime nüüd. Ma ei tea, kuidas nüüd kuulda on korra. Kas oli see loogiliselt seletatud, Markus? Oled sa enam nõus minu väitega? Jah, vaata, ongi, et sa pead nägema ette, mida sa tegema hakkad. Et jah, sa ei ole nagu vajadus kaitsta seda, mis sul on hetkel, vaid see, mis on tulevik ja näiteks, tulevik. Ma võin sulle tuua näite näiteks just, kuna ma hiljuti tegelesin jälle selle teemaga. Click and Growl on taimepotid, on ju. Tal on ka olemas patent plant ehk siis nagu siukse tehase peale, factory peale. Me ise naerame siin, et see patent oli kirjutatud oluliselt varem, kui Kanadas näiteks kanepi kasvatus legaliseeriti. Sest mõttes see patendis kaitstud seade ongi tegelikult sul selline asi, mis sa paned toa nurka, sul on väetis, sul on valgus, sul on vesi, vajutad nuppu ja kanep kasvab. See on nüüd selline natuke naljaga pooleks, aga põhimõtteliselt ongi näide see, et sa tegelikult mõtled ja panid kirja selle, mida on võimalik kasutada järgmise 10-15 aasta jooksul. Just. Sa pead mõtlema laiemalt ja kaugemale ja pikemalt sellised asju. Selle võrra, et näiteks ettevõtete puhul, keda me nõustame, me üritame alati jõuda nagu sinna, et kui me võtame tehnoloogiat lahti ja vaatame, mis kõik sees on, et siis me peame tegema vahet, mis on baastehnoloogia, millele ettevõte hakkab ehitama oma ärimudelit veel aastaid sinna peale. Et kui laialt, neile me üritame nii laia kaitse kui vähegi võimalik saada sinna peale. Ja siis, et millised asjad on nüansid ja sellised detailid, mis on toetavad seda, et mis aitavad seda kaitstud ala natukene suurendada, laiendada või neid vaiu rohkem tihedamini maha lüüa. Et seal on ka nagu patendistrateegia tegelikult tuleb mängu, aga see on jällegi oma, et loengu teema võib-olla. Siim, kas võib-olla sa korra pane enda mikrofon korra mute'i peale, tee uuesti lahti? Ja räägi nüüd? Ja kuidas nüüd on? Ikka väga halb. Tead sa, ma võtan tehniliselt teise mikrofoni äkki on parem. Okei. Sul hakkas lihtsalt hääl kärisema juba. See juba hommikus saatid selles suhtes, see läheb ainult hullemaks. Nii kaua, kui sa seal sätid ennast, ma räägin, siin oli selle trade secret'i kohta, et see ärisaladus, trade secrets on vahe on ju selles patendiga, et see ärisaladus on minu firma sisene. Keegi ei tea seda. Kui nüüd juhtumisi on juhtunud selline asi, et selles minu ärisaladuses on mingisugune uus tehniline lahendus, mida keegi on kaitsnud patendiga ära, siis tegelikult olen ma natuke kaota, sest ma oleks pidanud ise selle ära tegema. Sellest ärisaladuses mingisuguse osas oleva tehnilise lahenduse ma oleks pidanud ise selle kaitsedokumendi sisse andma. Et tegelikult on see küsimus sees, et mis on see õige aeg esitada patenditaotlus või kaitsetaatlus. Aga kui on vähegi võimalik seda kirjutada patenditaotluseks ja ta vastab nendele reeglitele, siis pigem ära esitada, sest lisaks ärisaladus on laiem kui ainult see tehniline lahendus, seal on kõik muud ka koos. Aga näiteks, ma tean seda, et ettevõtete, kes tegelevad väga intensiivsed R&D-ga, näiteks kord kvartalis tehakse inseneride poolt ülevaade, antakse pealikele, et vot sellised uued asjad on tulnud, okei, sellele läheb taotlus sisse, seda veel teeme, sellele taotlus sisse ja tehaksegi niimoodi, esitatakse taotlusi. Sest ega taotlusi võib alati esitada. Ise küsimus see, kuidas ma strateegiliselt, kas ma lasen nad avalikuks või ei lase. Aga mul on hea näide ühest firmast ettevõttest, kelle, kui nad alustasid, siis nende kõige esimesed taotlused olid alati Ameerika eelpatendi taotlused. Lihtsalt, et see, et fikseerida kuupäev ära, mis siis, et tegemist võis olla ärisaladusega. Taotlus sisse ja siis prioriteedi aasta jooksul vaatame, mis juhtub. Aga Siim, sa räägid vist sellest ka tagapool natuke. Peast ei mäleta, võib-olla. Aga jah, et selleks, et et patenti saada, siis peab leiutis vastama jälle 3 tingimusele. Esimene, ta peab olema kasutatav, useful, selles suhtes, et sorry, aga perpetuum mobileid ja asjad, need ei lähe läbi. Siis termodünaamiku seadused kehtivad endiselt. Ta peab olema uudne, ehk siis täpselt sellist asja ei tohi maailmas enne olemas olnud olla. Et selle võrra, et kui siiani ei ole olemas must kast,
aga ei ole musta kasti, mille peal on vilkur, siis see on uudne. Ja peab omama leiutustaset, ja Ameerikas nimetatakse seda nii-öelda non-obvious, ta ei tohi olla ilmselge valdkonna spetsialistile. Nii-öelda Euroopas ja Ameerikas neid käsitletakse natukene erinevalt, aga see minu meelest ameeriklaste non-obvious nagu tavainimesel on veidikene võib-olla arusaadav nii-öelda kontsept. Ehk siis selle nii-öelda leiutustaseme nii-öelda juures on selleks kaalutlemise aspektiks on see, et kui valdkonna ekspert vaatab sinu tehnoloogiale peale ja ta teab enam-vähem kõiki nii-öelda materjale, mis selle valdkonna ekspert peaks teadma või millele ta ligipääs on nii-öelda mõistlikul moel. Ja ta vaatab, et ahah, näed, siin on artikkel 1, kus on pool sinu leiutust, siin on artikkel 2, kus on teine pool sinu leiutusest ja nende kahe omavahel kokku panemine, sinu leiutuse saamine näiteks ei nõua mitte mingisugust loomingulist pingutust. Siis öeldakse, et selle kohta, et leiutustaset ei ole. Tal ei ole piisavalt sellist loomingulist hüpet selleks, et ta võiks nii-öelda tegelikult seda 20 aastat monopoli nautida. Ehk siis, et need on 3 hüpet, mida siit nagu saavutada ja neist 3-st ilmselt see leiutustase ikkagi on kõige keerulisem, mida nagu tagada ja mida tihedamini täispatenteeritud valdkonnaga tegemist on, mida tihedam on seal arendus, seda raskemaks läheb nii uudsuse kui ka leiutustaseme tegelikult tekitamine. Nii et kui oli siin enne küsimus, et millal peaks patenteerima, siis vastus on nii ruttu kui võimalik, sest vastasel juhul see uks võib lihtsalt sulguda. Muidugi on meid kuulda üldse ikka. Kuidas selle heliga nüüd on? Okei, teine mikker on ikka parem siis. Et kuhu meil? Et jah, et patenteerida selles suhtes nii pea kui võimalik, aga lihtsalt sa pead enne nagu läbi mõtlema, et kumb see meetod sul intellektuaalomandi kaitsmiseks nagu ka äriliselt nagu mõistlik on, et tõepoolest üks asi on see, et sa saad selle patenditaotluse eeltaotluse sisseandmine, see oli mingi $150, et circa. Et see ei ole väga suur võib-olla nii-öelda kulu alguses, aga teistpidi on see, et mida pärast ka strateegialus arutame selles suhtes, kui sa seda patenti niikuinii ei hakka jõustama. Et sa ei lähe nii-öelda selle rikkujat otsima, sa ei lähe nii-öelda rikkuja vastu kohtusse, siis äkki ei ole seda mõtet seda kulutust üldse teha, et kulutuse raha kuhugi mujale, näiteks tootearendusse. Et see on sinu risk, mida sa pead siis endaks läbi nagu arutama. Patendi taotlemise protsessist natukene paar sõna siis. Et patendi kaitse või patenditaotlus esitatakse selle riigi patendiametile, kus sa kaitset tahad. Ehk siis patent nagu kogu muu registreeritud intellektuaalne omand on piiratud selle riigi piiriga. Siin on siis Euroopa Liidus on see erim, et disaini puhul on, eks ole, see ühenduse disain, registreeritud disain ja registreerimata disain ja sul on kaubamärk ühendus sama, eks ole. Et see on nagu Euroopa Liit tervikuna. Laias laastus muud osas on ainult riigi piirid, mis seda nii-öelda reguleerivad. Patendiamet vaatab sinu taotluse läbi, kontrollib nende 3 kriteeriumi nii-öelda osas ja põhimõtteliselt, kes ees, kes esimesena taotluse sisse saab antud, kes esimesena selle tehnoloogia ära kirjeldab, kas siis patenditaotluses või artiklis või blogipostituses või kusagil reklaammaterjalis, kus iganes. Tema on see, kes nii-öelda saab tegelikult eelise. Kui sa muidugi selle vahega, et kui sa tood selle välja kusagil mujal kui patenditaotluse esimesena, siis sa ilmselt patenti ei saa. See on asi, mis tuleb nagu meeles pidada. Mäletad see sama näide, mis ma tõin nende messidega. Kõigepealt patent, siis mess. Kõigepealt patent, siis turundus. Kõigepealt patent, siis müük. Enamasti patendiametiga suheldes on võimalik neid, kui patendiamet analüüsib neid patenditaotlusi, ta käib tegelikult niimoodi punkti haaval sinu selle patendi nõudluspunktid läbi ja toob iga punkti kohta eraldi välja, et kas sellel on need 3 kriteeriumi täidetud või ei. Ja kui ta leiab, et mingitel põhjustel näiteks need kriteeriumi oli täidetud, et näiteks toob, et mingi tehnika tasemes on olemas mingisugused artiklid või raamatud või midagi on eelnevalt tehtud, siis on sul võimalus tegelikult ka nii-öelda parandada ja täiendada oma patenti, et nii-öelda võtta välja näiteks see osa, mis on juba tuntud niimoodi, et sul jääb alles see osa, mis on uus. Mis tähendabki, et mis on teistpidi, et kui ma enne mainisin, mis on hästi kirjutatud patent, on see, et kui algus kirjutatakse patent nagu väga laialt, nii kui vähegi võimalik,
siis sageli selliste menetluste käigus tõmmatakse seda territooriumi nagu kokku, nii et sul pead olema väga hoolikas selles suhtes, et sa kirjeldad selle oma patendi niimoodi ära, et sul see tuumik, mis on see kõige olulisem osa sellest patendis, et see jääb alati alles. Ja keskeltläbi, et kui nüüd siin Margus ütles, et ta põhimõtteliselt nagu see taotluse esitamise vaevaga sai tegelikult selle patendi kätte, see on väga hästi tehtud, aga keskeltläbi on selline nende vaidlustega koos patendi kättesaamise aeg on circa mingi 3 aastat ja kui tahta kõiki kulusid kokku hinnata, et palju see kõik nagu maksma läheb selle 3–5 aastat peale, siis te ei pane väga palju mööda, kui te arvestate circa umbes 10 000 eurot riigi kohta selle 5-aastase kulu peale. Et kui teil näiteks on selline progressiivne raamatupidaja selle võrra, siis näiteks selle 3–5 aasta peale teha kulueraldis 10 000 eurot, et see raha oleks igaks juhuks olemas. Sellepärast, et teinekord on, kui need vastused tulevad või need vastustused patendiametitesse, kus öeldakse, et ei, see asi ei lähe mitte, siis väga sageli on sul uuesti patendivolinik vaja kõrvale võtta, et aru saada, mida sulle tegelikult seal nüüd siis vastu väideti, sest patendikeel on teinekord eriline. Sa pead teadma neid knihve ja eripärasid ja aru saama, et mida sulle ette heidetakse. Et selles suhtes lihtsalt see spetsialisti tasu näiteks võib samamoodi sinna seda kulu nagu juurde tulla. Kui see tuleb nagu ühtäkki ja läheb nagu nõuab palju tööd, siis see võib lihtsalt minna ootamatult kalliks. Nii, patent versus kasulik mudel. Et on olemas, eks ole, niisugune ka nagu kasulik mudel. Ja kasulik mudel on justkui patent light. Nii nagu õlu on light õlu ja või on light või, et siis kasulik mudel on nagu patent, mis on veidi light. Et kasuliku mudeli kohta kehtivad samad kriteeriumid, leiutustaseme kriteeriumid kui patendile, aga kasulik mudel on põhimõtteliselt registreerimispõhine selle võrra, et sa registreerid ära, kui see on korrektselt täidetud, need registreerimise vormid, kõik andmed on asjad on olemas, siis saad tõenäoliselt oma kasuliku mudeli kätte. Ja see toimib justkui nagu patent ainult selle vahega, et kui sa lähed lõpuks kedagi korrale kutsuma oma selle kasuliku mudeliga, siis kui nemad vastavad sellele, et kuule, aga no siis me lähme vaidleme kohtus, eks ole, siis viiakse see hindamise protsess patendiametis lõpule. Ja kui sinnamaani tehti lihtsalt nagu see taustaotsing, et leiti, et need siin on vastustavad dokumendid olemas, siis nüüd öeldakse sulle siis lõpuks ära, et kas see on siis patentne leiutis või ei ja risk realiseerib sellel hetkel. Et patenti võttes sul tegelikult see risk realiseerub selle menetluse käigus ära. Ehk siis, et võib vabalt juhtuda selle kasuliku mudelikuga, et sulle siis öeldakse, kuule, siin on kasulik mudel tegelikult ei kehtigi, et kogu see aeg ja vaev oli selles suhtes asjata. Samas sageli Eesti riigi suuruses piirkonnas võib kasulik mudel olla piisavalt odav ja strateegiliselt tõhus tööriist, et tegelikult oma õigused ära jõustada. Patendi sisse sa võid panna, nagu ma enne kirjeldasin, see metallitöötlemise objekt näiteks, et sa võid ära kirjeldada nii selle meetodi, selle objekti töötlemiseks, kui ka siis juba selle meetodiga ära töödeldud objekti enda. Kasuliku mudeli puhul sa pead esitama 2 eraldi kasuliku mudeli taotlust. Et üks siis selle meetodile, teine sellele objektile, et sellest väikene lisakulu, lisa ajakulu ka. Kasulik mudel kehtis küll lühemat aega, mul praegu on kahjuks peast läinud, et 10 aastat, aga patent kehtib siis 20 aastat. Ja iga aasta, mis see patent kehtib, pead sa maksma riigilõivu. Riigid on see erinev, Ameerikas makstakse näiteks 3 aasta takka, aga kui sa seda tasu ei maksa, siis seda kehtivusaega ei pikendata, patent lõpetab kehtivuse ja sul seda kaitset enam ei ole, vähemalt selles riigis, kus ta kehtivus lõpetas, mis tähendab, et seal, kus kehtivus lõppes, igaüks võib võtta selle patendi, lugeda, mis seal sees kirjas on, kuidas sa need probleemi lahendasid ja hakata seda kasutama. Mis omakorda on seda, et kui sa oled usin insener näiteks ja sul on mingi probleem, siis väga tõenäoliselt on see probleem juba kusagil patendis ära lahendatud. Et see on hea koht, kust otsida lahendusi oma probleemidele, on siis juba välja antud patendid, mis on lõpetanud kehtivuse. Et need on kõigil tasuta kättesaadavad, et igaüks võiks lugeda ja sealt õppida. Kasuliku mudel registreeringus on maksimaalselt 10 aastat, et sa saad 4 aastaks, siis saad pikendada veel teiseks 4 aastaks ja siis veel korra 8 aastaks riigilõivude kaupa. Et need riigilõivud on siis väiksemad, kui patendil on. Ja selle asja mõte ongi tegelikult selles, et anda kaitsevõimalus
ka nii-öelda eraisikutele ja väikeettevõtetele, kellel see eelarve ei ole niivõrd suur, et päris patendi peale nagu välja minna. Kuigi ettevõtete puhul on küll see asi, et Eesti patendi taotlemine, see on circa 1200–1500–800 eurot umbes kogu protsess. Et see ei ole nii hull nii-öelda summa ka, et kui sinu kogu turg ongi Eesti, siis ei ole see võib-olla ka väga hull kulu. Ja patenditaotluse nii-öelda ajajoon on siis ka siin slaidil ära tulnud, pärast me jagame ka slaidi teiega, et saate siin lähemalt uurida, et kuidas võiks arvata, milline see statistiliselt tavaline selline aeg on, et kui mingid asjad nagu juhtuvad. Et circa selline 3-aastane nauk. Üks asi, mida peaks nagu silmas pidama, et kuigi ei ole olemas nii-öelda rahvusvahelist patenti, aga on rahvusvaheline patenditaatlus või rahvusvahelised patenditaatlused, on paar tükki erinevad. Et esimene neist on Euroopa patenditaatlus ja Euroopa patent, kus esitad patenditaatluse Euroopa Patendiametile, EPOle, kes põhimõtteliselt menetleb seda nagu ka meie kohalik nii-öelda patendiamet, ainult selle vahega, et siin on spetsialiste nagu metsikult palju, kes nii-öelda saavad aru, mis sa siin kirjeldanud oled ja vaidlevad sinuga. Ja kui sul siis patent nii-öelda otsustatakse välja anda, et sinu see asi vastab kõikidele patentsuse kriteeriumidele, siis on sul võimalus jõustada see patent 38 siis selle lepinguga liitunud riigis ja nii-öelda selle suurema tööstusriigid saad sa põhimõtteliselt selle sama nii-öelda ühe taotluse sees kätte, et ülejäänud riikidesse, näiteks Eestisse, kui sa saad selle sama Euroopa patenti jõustada, pead sa esitama ka tõlki ja maksma täiendavad lõivud. Aga see on nagu üks võimalus, kuidas tegelikult saada hästi lai kaitse kätte tegelikult suhteliselt lihtsa protseduuriga. Et selles suhtes, et kui sa lähed juba rohkem kui ütleme 3 riigi peale, siis EP patendi või selle Euroopa patendi taotlemine on täiesti kindlasti finantsilisest mõistlik. Samamoodi rahvusvaheline patenditaatlus, rahvusvahelist patenti ei ole olemas, rahvusvaheline patenditaatlus on olemas, et see on siin ekraani peal see PCT. Ehk siis see on selline nii-öelda protseduur, kus prioriteedi ehk siis taotluse sisseandmise hetkest alates, kui sul muidu on aasta aega mõelda, mis riikides sa veel tahad seda sama nii-öelda leiutist kaitsta, siis PCT annab sulle selle võimaluse, et see aeg pikeneb 2,5 aastani ja selle aja jooksul tegelikult on tõenäoliselt igal ettevõttel nagu selgus majas, et kas tegemist on sellise tehnoloogiaga, mis nagu väärib kaitsmist, kas sellel on turgu nii edasi, ehk siis, et sa saad nii-öelda siis otsustada, et mis riikidesse sa sisse lähed. Et see annab niisugust ajatuse efekti ja selle sama nii-öelda aja jooksul tegelikult tehakse samamoodi need otsingud ja analüüsid nagu ära, et väga sageli, et kui sa lõpuks siis valid oma riigid ära, siis selle riigi patendiamet loeb selle algse patendiuuringu ja sinu vastused läbi, kui sa oled nii-öelda rahuldavalt ära vastanud, siis sellega menetlus piirdubki, sa saad oma patendi kätte. Samas USA ja Jaapan üldjuhul teevad oma otsingud ikkagi sinna ise otsa, et selles suhtes, et see on niisugune natukene so-so. Et sa pead nendega ilmselt niikuinii veel lisaks juurde valima. Aga see annab sulle selle aja pikendust ja tegelikult, kui sul on jällegi rohkem kui 3 riiki üle maailma nii-öelda, siis PCT taotluse kaudu minemine nendesse riikidesse võib anda märgatava nii-öelda tegelikult rahalise kokkuhoiu lõpuks. Sest iseenesest PCT taotlus on circa umbes 10 tuhki, 10, 12, 15 seal vahemikus. Ja nagu huvi pärast, et selles suhtes, kes siis Eestis on niisugused asjale niimoodi vingimad patenteerijad. Et siin on toodud graafiku peal nüüd aprilliseisuga, et see ei ole, ma vaatasin hiljaaegu, et see ei ole väga muutunud, me hakkame uut graafikut tegema. Et juriidilist isikut esitatud siis esmataotlused patendi kaitseks, et need on Eesti juriidilist isikute esmataotlused üle maailma, mitte nii-öelda Eesti patendi peale. Ja me näeme, et siin all on, eks ole, 2 suurt ülikooli, me võiksime vabalt tegelikult nii-öelda kõrvale nihutada, et me neid mitte vaadata praegu, aga me näeme siin näiteks on meil Starship, kes on niisugune tuntud nimi. Realize võib-olla ei ole nii tuntud, eks ole, aga Skeleton Technologies on meil siin samas siin juures, et ja Skeletonil tegelikult antud nii-öelda numbri sees ei ole tema nii-öelda tütarfirmade kuuluvuses olevaid patente ja tema nii-öelda omanike ringi eraldi kuuluvuses olevaid patente, see tegelikult on märgatavalt alahinnatud number. Aga miks ma Starship ja Realize'i siin nagu veel eraldi ja Zero Turnaround vaatab meil ka siin vastu. Zero Turnaround, Realize ja Starship sisuliselt on tegelikult tarkvara ettevõtted.
Ja see on asi, mida ma nagu ei väsi kordamast meie IT-ettevõtetele, et iga kord, kui suunatakse IT-ettevõtte nõustamisele, siis esimene vastus on see, et me oleme IT-ettevõte, me teeme programme, et programmid ei ole patenteeritavad. Aga mida need Starshipid ja Zero Terra Roundid siis patenteerivad? Et tegelikult, mida siin kaitstakse, on alustehnoloogia. Selles, et jah, sa ei saa Microsoft Wordi patenteerida, aga mida kaitstakse, on tegelikult seal all olevad, nagu tuleta meelde, et patent kaitseb tehnilist lahendust. See tegelikult, et see programm lahendab mingi tehnilise probleemi. Otse loomulikult USA õigussüsteem on tarkvarapatentide suhtes veel eriti vastuvõtlik. Seal on oodata tegelikult sellel aastal ka ülemkohus võtab uuesti vaagida ilmselt 2 kõige suuremat otsust, mis nad on selles valdkonnas teinud. Et on, mine tea, võib-olla läheb lihtsamaks, võib-olla ei lähe lihtsamaks veelgi. Euroopas reeglina on tarkvaralise komponendiga patendi eelduseks on see, et see tarkvara peab muutma midagi füüsilises maailmas. Et näiteks, et kui sinu tarkvara vähendab protsessori energiakasutust või suurendab mingisuguse andmevahetuskiirust või midagi muud sellist, mida on reaalselt võimalik mõõta, siis ka see näiteks on tarkvaralise patenteeritav. Et kui teil on huvi, siis me võime pärast vaadata, mis seal näiteks Starshipi portfellis on. Et jällegi, see ei ole, patendid on avalik informatsioon, mida sageli ei teadvustata, et selles suhtes, et tegelikult igaüks meist võib minna andmebaasidesse ja vaadata, mida Starship patenteerib ja sealt teha oma järeldusi. Et selle ettevõtte kohta see on omaette näiteks tööstus analüüside valdkond, mida me ka siin EAS-is näiteks pakume ettevõtetele, konkurentide ja tehnoloogia valdkondade näiteks sellist analüüsi, et mis see patendiportfelli, mis seal liigub, et mis hinnanguid see annab selle kohta, mis tooted on turule tulemas, kuhu kanti lähevad investeeringud ja nii edasi. Et Starship on selles suhtes päris huvitav case study. Ja kellel huvi on, siis siia ma olen pannud ka tegelikult tagasi. Jah, kus siin läksid? Näiteks mõned huvitavamad patendid Eesti ülikoolide patendiportfellidest, et mis kõik ootavad endale tegelikult kosilast, et kui keegi kuulajatest tunneb, et tahaks tegelikult võtta ühe reaalselt ägeda teaduspõhise ärimudeli ja hakata seda lükkama, siis palun, et siin on alused kohe olemas. Ja EAS pakub tegelikult toetust ka nende äriideede arendamiseks. Aga Starshipist, eks ole siin väike näide, mida nad siis patenteerivad. Starshipi patendiportfell on circa pooleks on disaini ja siis patentide ja leiutiste vahel. Et nende sama robotikese disain on kaitstud, aga samamoodi need kaitsevad ära näiteks sinna roboti sisse käivad igasuguseid jahuteid ja hoiuseid, samamoodi nad kaitsevad ära, on kaitsnud meetodeid, kuidas neid roboteid niimoodi väga siis ressursitõhusalt võrgustikus liikuma panna niimoodi, et nad sõidaksid võimalikult lühikest maad ja võimalikult kiiresti selleks, et jõuda kliendini ja nii edasi. Samas nii omavahel öeldes, et kui meil on jällegi kunagi näidata on ka instrumendid patentide üldise sellise patentide kvaliteedi ja taseme hindamise instrumendid selle võrra, siis üsna palju tegelikult tundub mulle, et siin on ka sellist patenteerimise pärast, et jätta investoritele head muljet. Aga see selleks. Küsimusi siiamaani patentide kohta. Kas kõik oli enam aru saada? On küsimusi õhus veel? Protsessi kohta? Ei ole. Võib-olla küsin vahepeal ühe küsimuse ise, et reaalne näide. Ma nüüd ei tea kõike täpselt, aga ütleme, et ühe tarkvara ja riistvara arendava ettevõtte poolt on tehtud siis kliendile üks toode kliendi tellimuse peale ja see ettevõte siis vaatas, et tegelikult kõik selle toote natukene ümber disainida ja teha selle siis sellise valmis asja, mida kõigile müüa. Et ma jään nüüd vastuse võlgu, kas neil on kokku lepitud selle esmase toote puhul või esmase prototüübi puhul, mida nad konkreetsele kliendile valmistasid. Et kas neil see omandiõigus on kuidagi reguleeritud või mitte. Aga ma saan aru, et see on tegelikult üks probleemi koht,
Ju. Kõlab küll sedamoodi, jah. See on tõsine probleem. Kui mina oleksin see ettevõte, kes tellis selle töö, siis mina ütleksin, et see kuulub mulle. Ja nüüd ma saan aru, see, kes tegi selle töö valmis, selle prototüübi, see ütleb, et ei, oot, meie insenerid siin tegid, see kuulub mulle. Aga kui on neil leping, siis lepingus saab alati kõik sellised asjad ära sätestada. Võib ka niimoodi olla näiteks, et patenditaatlus esitatakse kahasse. On 2 omanikku, jagatakse ära palju kellegile selles patendis kuulub ja aetakse selle patendiga äri koos. Ja, aga ka siis peab olema leping. Ikka. Leping. Igast asendist peab leping alati olema. Aga see tegelikult täpselt sellist kaasust ma siin lõpupoole puudutan ka, et mis sellised lepingutes peaks olema või see soovituslikud mõttekohad võiksid olla sellistes arenduslepingutes. Aga tõepoolest, et kui on nagu selline, see ei ole väga haruldane juhus tegelikult. Analoogne näide tegelikult nõustasime ka ettevõtted, kes tellis allhanke, seda küll teises riigis Ukrainas, et pesuvahendid, et tellis ühest tehasest 2 merekonteinereid koos pakendiga, kõik oli lill, tulid kohale, meie telli oli väga rahul selle hetkeni, kuni ta läks Ukrainasse puhkereisile ja avastas oma toote ukrainakeelsete kirjadega sealt leti pealt. Et sama case selle võrra, et tootja vaatas, et kurat, see on päris tore asi ju. Selle suhtes ilusasti disainitud, pakendatud ka, kaitstud ta ei ole, eks ole, selles suhtes. Laskis need 2 konteinerit ilusasti teele ja ega masinad siis seisma pannud, tootis kohalikul turul edasi rõõmsasti. Et selle võrra ongi tegelikult see hea asi, et kui sa hakkad allhanget hankima, siis selles riigis, kus sul see hanki on, tegelikult sul see intellektuaalomandi positsioon peaks olema kindlustatud. Selle võrra kas siis kui me räägime näiteks mingisuguste detailide tellimisest Hiinast näiteks, siis peaks oleks väga mõistlik võtta Hiinas kasulik mudel, enne kui sa tellima hakkad. Et nagu Margus ka siin oma sessiooni ajal rääkis tegelikult, et siis see ongi see asi tegelikult, et sa selle Hiina allhankijale ütled, et näed, meil on Hiinas kaitstud see asi. Sest hiinlased võtavad kaitstud intellektuaalomandid võtavad väga tõsiselt. Kaitsmata intellektuaalomandid ei võta keegi tõsiselt. Vot, aga see selleks. Nii, aga läheme siis edasi. On selline vahva asi, enne kui me jõuame intellektuaalomandi strateegiani, nagu tegutsemisvabadus, et kui meie seas on näiteks startup'e siin, siis kui teie investorid küsivad, et kuidas tegutsemisvabadusega on, siis loodetavasti järgmise umbes 10 slaidi järel te oskate neile midagi öelda selle kohta. Et tegutsemisvabadus on inglise keeles tuntud ka siis kui Freedom to Operate või FTO. Ja mida see siis tegelikult tähendab on see, et okei, et sina tubli Eesti tarkvara ettevõte ja ei patenteeri, aga tõenäoliselt sinu konkurendid patenteerivad küll. See on seda, et nagu tuletan meelde, et registreeritud intellektuaalomand, sealhulgas patendid, annavad sulle õiguse keelata teistel selles patendis kirjeldatud tehnoloogiat siis kasutada. Nii et kui kellelgi teisel on patendiga kaitstud tehnoloogia ja see patent kehtib kusagil, kus sina tegutsed ja see neile ei meeldi, et sa seal tegutsed, siis nad võivad tulla ja põhimõtteliselt öelda sulle, et sa paned kas poe kinni või me räägime litsentsitingimustest. Ja selle näitikustamiseks toon paar slaidi kohe, et siin näiteks ettevõtted sageli, eriti mis puudutab teadusmahukad ettevõtted, on väga armunud oma ideesse. Ütlevad, et see on täiesti unikaalne, fantastiline, mitte keegi teine maailmas ei ole selle asja peale üleüldse tulnud, et kusagil Tšehhis põõsas on mingi vend, kes teeb midagi sinna suunas, aga täiesti teistmoodi, et üldse ei ole seda moodi. No, kui meie näiteks, mina või Margus näiteks selle tehnoloogia võtame pulkadeks lahti ja lööme selle patendiandmebaasidesse sisse, siis võime vastu seal vaadata selline joonis, näiteks või selline graafik, et kui näiteks konkurent Tšehhimaal on näiteks ettevõtte väide, siis ütleme, võtame blockchain, on see väga populaarne, mis on siis plokiahela tehnoloogia, eks ole, tänapäeval. Et plokiahela tehnoloogia patendi taotluste esitamise tihedus aastas on siin graafiku peal. 2014, neid oli siin võib-olla mingisugune mõni 100, 2015 juba oli märgatav, number 2016 on juba siin 2000, 2017 on neid juba 4000, 2018 on neid juba 8000. Ehk siis täiesti eksponentsiaalne kasvamine selle võrra, et see on metsikult tiheda patenteerimistihedusega valdkond.
ühelt poolt tarkvara, teiselt poolt, eks ole, blockchain, et selles suhtes, kui palju on Eesti startup'e, kes teevad blockchainiga mingid fintech, finantstehnoloogiad midagi ja ütlevad, et oi, me oleme tarkvara, me ei pea patenteerima. Nagu sa lähed, sa põhimõtteliselt määrid ennast haklihaga kokku, lähed Amazonasesse Piraja parve sisse ujuma. See ei ole väga mõistlik tegevus. Nüüd, kus kohas patenteeritakse näiteks blockchaini? Hiina on täiesti teine teema, miks seal blockchain nii populaarne on, sinna võib teinekord sisse minna, ma isegi olen mõelnud selle kohta artiklit kirjutada, aga see selleks, Hiinas on blockchain väga populaarne, Ameerika Ühendriikides on blockchaini tehnoloogia loomulikult väga populaarne, aga ka Korea, Suurbritannia, WIPO on siis PCT tegelikult taotlused, et eks rahvusvahelised patenditaotlused ja siis on Euroopa patenditaotlused, siis riburadapidi tulevad siin kõik juba järgimööda nagu edasi. Ehk siis, et kui sa ütleme, tahad töötada oma tootega kusagil näiteks USA turul või Hiina turul, Koreas, Suurbritannias, siis tõenäoliselt on sul seal vastas päris palju huvitavat aktiivsust. Ja kui küsimus on see, et meil on üks konkurent kusagil Tšehhimaal ja me vaatame, et kes tegelikult patenteerivad selles valdkonnas, siis näiteks IBM-il on üle 300 blockchaini patendi. Alibaba Group on kõige suurem Hiina päritolu ainuomanik, kellel on üle 150 blockchaini teemalise patendi. Ja see väide, et me teeme IT-d ja seda ei patenteerida, see ausalt öeldes lihtsalt ei päde, eriti kui me räägime, et me tahame olla startup, mis on kasvuettevõtte rahvusvaheline. Jällegi on siin Mastercard, Siemens ja nii edasi. Ehk siis, kui minu soovitusele ettevõttele konkreetselt oli see, et kui sa blockchainis, siis sul peaks olema kui mitte a la patendivolinik favorite'ides telefonikõnede all, sul peaks tegelikult olema oma IP inimene tegelikult ettevõttes tööl, kui mitte mitu. Intellektuaalomad inimene siis. Nii et mõtle enne, kui sinu peale mõeldakse. Ja tegutsemise vabadus tähendabki siis tegelikult seda, et selles kohas, kus sina tahad oma äri teha, ei ole kehtivaid patente, mis kirjeldavad seda sinu toodet või mingit selle nüanssi. Kui seal on näiteks patendid taotlused, siis mis ei ole veel jõudnud sinna faasi, kus neile oleks öeldud, et kas nad kehtivad või ei kehti või kas antakse patent välja või ei, siis need on riski koht, et selles suhtes nad võivad tulevikus tekkida sinna, oleneb, mis hetkel nad sisse anti. Aga kui on näiteks patendid, mis kehtisid kunagi ja kirjeldavad mingit nüanssi sinu selles tegevusvaldkonnas selles suhtes, siis need ka ei häiri. Ainult kehtivad patendid ja ainult nendes riikides, kus me tegelikult äri teeme. Kui aga ilmneb, et selline patent on tegelikult olemas, mis mõnda mees nüanssi kirjeldab, siis tuleb välja, et tegelikult tegutsemisvabadust ei ole, we don't have FTO, ja siin on siis paar varianti, mis teha. Et ma hakkan tagantpoolt tulema, et variant A on see, et me ignoreerime, teeme näo, et äkki ei leita üles. See töötab tõenäoliselt natukene aega, et niipea, kui sa kasvad piisavalt suureks, siis suurtel patenteerijatel on osakonnad, kus on reaalselt sadu inimesi, kes midagi muud ei teegi päevad läbi, kui ainult otsivad potentsiaalsed rikkuvad, guugeldavad, lasevad mööda andmebaase ja nii edasi. Et leitakse varem või hiljem ilmselt ikkagi üles, kui sa vähegi piisavalt suureks kasvad. Jällegi ettevõte teeb siin, see rikkumise otsiv ettevõte teeb siin äriotsuse, et kas selle patendi töötund on kallim kui see raha, mis sina nende patendi pealt tellid põhimõtteliselt. Aga kui see vastus on niimoodi, et ilmselt on väärt tegelikult sinu see äri kinni panemine, siis nad seda ka tõenäoliselt teevad. Teine asi on see, et kui sa nüüd oled seda ignoreerinud ja rikud rõõmsalt nende õigusi ikkagi edasi, siis kui siin kohtusse kaevatakse lõpuks, nõutakse sinu käest välja kahjutasu alates sellest hetkest, kui sa oleksid pidanud muutuma teadlikuks sellest, et see patent on olemas. See on ka see, miks teinekord näiteks patendi taotlejad, kui muidu muutub patendi taotlus nähtavaks 18 kuu jooksul, sa võid maksta lisalõivu, et see publitseeritakse varem, just nimelt sellepärast, et siis sa saad saata kirja potentsiaalse rikkujale, näed, meil on siin taotlus sees, lõpeta oma tegevus ära. Et niikaua, kui see taotlus ei kehti, niikaua, kui see patent ei kehti, tegelikult sul ei ole põhjust midagi teha. Sa võid vaadata, et seda patenti nad niikuinii kätte ei saa. Aga kui nad patendi kätte saavad, siis nad võivad nõuda sinu käest kahjutasu alates sellest hetkest, kui sa said teadlikuks, et see patent on olemas.
Nüüd, kui sa said teadlikust, et see patent on olemas, sind teavitati ja sa jätkasid rikkumist, siis on selline asi, nagu on inglise keeles on ta siis punitive damages, ehk siis, et kui muidu võidakse sinu käest välja nõuda lihtsalt nii-öelda selle patendi omaniku poolt mõistlikult saamata jäänud kulud, siis kui sa ignoreerisid, siis korruta see 3 kuni 5-ga, et tehakse nii-öelda veel valus laks vastu kätte, et sul ikka meelde jääks, et niimoodi tehta. Mis omakorda on toonud kaasa tegelikult sellise huvitava case'i, et üsna mitmed firmad on täiesti teadlikult võtnud poliitika, et nad ei tee tegutsemisvabaduse analüüse. Et just nimelt selleks, et neil oleks võimalik väita, et aga me ei teadnud, et olete olemas. Et jah, et ka see on võimalik strateegia. Nüüd okei, ütleme, et me otsustasime, et me ei ignoreeri, vaid me ikkagi midagi siiski üritame välja mõelda, kuidas teha niimoodi, et me enam ei rikku. Siis järgmine variant on tegelikult see, et me peame oma seda toodet või jubinat mingil moel muutma niimoodi, et me seda patenti ei rikuks. Üks näide siin hiljaaegu oli, mida me analüüsisime ja nõustasime ühte ettevõtet, kes tahtis teha sellist ühte automaati, mille eripära, kus siis sai asju osta ja me leidsime, et on tegelikult väga sarnane leiutis olemas ja aktiivses kasutuses ka nendel turgudel, kus see konkreetne ettevõte tahtis töötada. Ainus vahe oli see, et seal see kehtivas patendis oli sellel müügiautomaadil selline eripära, et kogu müük toimus ainult läbi ukse. Et oli selline esipaneel, oli uks. Nii et kui meie firma näiteks suudaks oma seadme töötada välja niimoodi, et see uks on kusagil mujal ja müük toimub läbi näiteks esiseina, selle võrra siis tõenäoliselt õnnestub seda patenti tegelikult rikkumata edasi tegutseda. Ja kolmas variant on see, et kui me oleme tegelikult oma arenduses liiga kaugel, et me ei saa enam väga midagi muuta, siis tuleb astuda selle õiguste valdajaga läbirääkimistesse litsentsi osas. Et mis ei olegi midagi muud, kui tegelikult tulebki müts näppu võtta ja et tere ja püüame siis sõpradena edasi elada. Ja kui tegemist ei ole väga agressiivse intellektuaalomandi omanikuga, siis üldiselt tegelikult need litsentsitingimused on võimalik läbi rääkida. Kuigi tõsi, kui tegemist on agressiivse oma õiguste seisega, siis võib täiesti juhtuda, et sellel turul ongi selle äriga ühel pool. Nüüd alternatiivse näitena ja pigem võib-olla sellise positiivsema näitena tooksin siin, ma ei tea, kas sellise firma nimi nagu Synlab ütleb midagi, et ilmselt on paljud näinud, on, et Eesti üks suuremaid selliseid biotehnoloogia valdkonna analüütika ettevõtteid, et selle eelkäija sai alguse tegelikult sellest, et üks väga suur ja võimas patent biotehnoloogia valdkonnas, mis käsitles sellist tehnoloogiat nagu PCR, mille käigus põhimõtteliselt siis paljundatakse valke, et see on näiteks see, millega, ütleme, kui kriminalistid leiavad näiteks sündmuskohalt, leiavad selle üksiku juuksekarva, siis ühe juuksekarva DNA-d ei ole võimalik analüüsida, et see on vaja üles paljundada, siis PCR näiteks on see metoodika, millega seda kasutatakse, samamoodi see kasvatab valke ja muid asju. Aga selle looja ei jõustanud ära seda patenti Eestis. Ja siis professor Mart Ustav, noore tegusa mehena märkas seda, vaatas järgi, kuidas patendist tulevad lihtsalt järgi, kuidas see käib, see tehnoloogia, õppis selle selgeks ja siis saatis põhimõtteliselt suurematele Euroopa firmadele, kes biotehnoloogia valdkonnas seda teenuste tehnoloogiat kalli raha sisse ostsid patendi omaniku käest, saatis neile kirjad, et kuulge, et ma teen seda asja teil siin märgatavalt kordades odavamalt, et saatke kõik oma proovid aga mulle. Ja sellega sai tegelikult see äri kunagi alguse. Et mis on kohutavalt äge tegelikult. Nii, tegutsemisvabaduse analüüse. Seda on võimalik proovida ise teha, ehk siis sa teed selle patendi otsingu ise, aga minu soovitus on seda pigem tegelikult sisse osta spetsialisti käest, näiteks patendivoliniku käest või siis spetsialiseerunud ettevõtetest. Lihtsalt sellepärast, et neil on selles valdkonnas vilumus, kogemus ja tööriistad.
kuidas seda nagu teha. Tegelikult patentide puhul on ka see, et nende kättesaamine või üles leidmine ei ole alati väga lihtne. Sellepärast, et seal on igasugu kniffe, et nagu ma ütlesin, keel on veider ja samas on ka see mõttemall, millega patente teinekord koostatakse, on selline, mille peale sa nagu ei tule. Ma jõuan selle näidete juurde sinna. Aga et ise tegemise argument on nagu see, et sa hoiad tegelikult raha kokku, et kui sa oled sellises mõtte arendamise faasis, et sa oled alles täielik startup, et sa oled alles esimeste prototüüpide juures, siis võib-olla seda nii-öelda FTO analüüsi peale, mis võib olla 6 kuni 15-20 000 põhimõtteliselt on eurot, on hinnapakkumisi, mida ma olen nagu näinud. Et seda raha on sul tõenäoliselt mõistlik millegi muuks kasutada. Sul on tõenäoliselt mõistlik see FTO analüüs sisse osta natuke enne seda, kui sa hakkad oma kas alfa või beta tootega turgu kompima. Siis on nagu paras aeg hakata mõtlema põhjaliku FTO peale. Aga sellest hoolimata, et selles suhtes, et sa kallima teenuse sisse ostad, on ikkagi see, et sul risk säilib alati. Nagu ma ütlesin, et tegelikult ollakse patendimaailmas üsna leidlikud. Ehk väga hea patendivolinik teab, kui leidlikud või see otsingutegija ja analüütik teab, kui leidlikud patentide kirjutajad on. Aga see on niisugune võidurelvastumine. Nii et see tegelikult isegi see väga kallis hind ei taga, et see FTO ekspert leiab üles kõik need kehtivad patendid. Ja siin on paar põhjust näiteks, et patente teinekord kirjutatakse sihilikult raskesti leitavaks. Et näiteks mänguasjade poes kindlasti on paljud näinud, on selline hästi pehme pall, niisugune kummist karvaste jätketega, niisugune hästi karvane, kui pigistad, siis need jätked lähevad laiali ja edasi. Et see samamoodi oli patendiga kaitstud, aga selle patendi pealkiri ja see kirjeldus ei olnud sugugi mitte kumminarmastega kummipall, vaid ta oli midagi a la, et elastsete jätketega spordivahend või midagi sellist näiteks. Sa ei leia seda lihtsalt kummipalli üles, isegi kui sa hakkad otsima seda kummipalli. Samamoodi tõlgendatakse teinekord sinu vastu esitatud patenti väga loominguliselt. Et näiteks oli selline vahva leiutis nagu elektrooniline märkmik, issand ma, mis kell on. Elektrooniline märkmik, et kunagi tulid, siis oli mõte selles, et on elektrooniline märkmik, kuhu sa siis kirjutad peale, eks ole, siis on nagu märkmik, et aga lehed on see kõik sees. Nii-öelda elektrooniliselt, aga sellest ei tulnud midagi ja kõik arvasid, et läks mööda. Ja siis ilmus see elektroonilise märkmiku patendi omanik uuesti välja ja kaebas põhimõtteliselt kõik mobiiltelefonide tootjad kohtusse. Sellest igal ühel on nüüd mobiiltelefoni sees ka sisuliselt elektrooniline märkmik olemas. Nii et jällegi, mõnikord võib see pauk tulla natukene luuavarast ka. Aga jällegi, selle kogu lõigu mõte on selles, et parem karta kui kahetseda. Sellest nende asjade peale tasub mõelda, kui sa hakkad turule tulema millegi täiesti uudse, millegi täiesti väga ägedada. Nii, aga räägime natuke lõbusamatest asjadest ka, ehk siis sellest, et räägime, kus siis raha tuleb. Vaatan, kuna küsimusi ei ole, siis ma lihtsalt libisen sinna küsimuste aega oma selle ettekande. Et selleks, et vastata sellele küsimusele, kust raha tuleb, me peame korraks arutama seda, et mis asi see intellektuaalomand üleüldse nagu on. Me teeme selleks ühe mõtteharjutuse. Et ma mõtlen, palju meid siin veel järgi on, et meid on siin 20 tükki, et kõik korraks mõtlevad selle peale, et kui nemad oleksid, ütleme, väike insener, kelle nimi on väike Peeter, väike ettevõtja, et kellel on uus toode välja mõeldud, mis on kohutavalt äge, aga sul endal ei ole nagu tehast, kus seda nagu luua või kus seda toota. Küll aga sul on, ütleme, hea sugulane, võib-olla äkki naisevend näiteks või mehevend, või õde, kellel on tehas, kus saaks seda toota ja sa lähed sõbralikult tema juurde ja ongi see mõttekoht, et sellest, mis siis juhtub, kui väike Peeter räägib suure Peetrile oma toote mõtte kohvilaua taga ära. Sünnipäevalauas näiteks või lähebki, saavad omal kokku ja räägivad. Et kui suur on see tõenäosus, et suur Peeter võtab kätte ja ütleb sulle, tead, ei ole nagu päris minu asi. Ja enne aasta aega hiljem on suure Peetri kaubamärgi alt need tooted ilusast riivli peal olemas, kuidas küsima, mis nüüd siis oli. No näed, hääl kaob. Et paras aeg lõpetada. Et siis tema ütleb selle peale, et no ei, ma ei küll ei mäleta, ma oleks sinuga rääkinud niimoodi.
ja see ei ole tegelikult üldsegi utoopiline nii-öelda ette kujutada. Oma praktikaski tean täiesti sellist case'i, kus reaalselt mehe onu, siis nii-öelda leiutaja mehe onu, mööblitootja varastas lihtsalt nii-öelda siis selle algse ettevõtte idee ja pärast ütles, et tema ei tea küll mitte midagi. Ja sellised mõtted on veelgi veel. Ja ainus asi, mis sellises case'is nii-öelda tegelikult päästab, ongi tegelikult intellektuaalne omand, on registreeritud intellektuaalne omand. Ehk siis enne, kui sa lähed kuhugi kellegagi niimoodi rääkima, siis minimaalselt sa peaksid olema sõlminud nendega enne rääkimist konfidentsiaalsuslepingu. Küll aga enamus ettevõtted, kui sa või ükskõik investoreid ka, kui sa oled startup näiteks, kui sinu nendega rääkimise eeltingimuseks on see, et nüüd kõigepealt me sõlmime selle konfidentsiaalsuslepingu, alles siis hakkame rääkima, siin saadetakse pikalt. Sellepärast, et nad saavad selliseid küsimusi ja päringuid 10 tükki päevas. Neil ei ole aega teha neid konfidentsiaalsuslepinguid. See on seda, et sa pead minema rääkima niimoodi variantaal, et sa räägid talle ära ainult asja, mis on nagu täiesti mitte konfidentsiaalne, aga võib-olla ei ole pruugi seetõttu olla piisavalt atraktiivne või asja, mis on sul tegelikult juba kaitstud mingi registreeritud intellektuaalomandina, kas siis disainina või siis kasuliku mudelina või siis patendina. Et intellektuaalne omand on siis igasugune omand, mille alla kuuluvad kõik asjad, mis on inimintellekti loodud. Ehk siis kaameraga nii-öelda pärdikud ei saa olla näiteks autoriõiguse omanikud. Küll aga on praegu väga huvitavaid arutelusid ja seda arutatakse nii WIPO-s kui ka USA ülemkohtus näiteks, mis samamoodi patendi asja teinekord arutab. On omaette küsimuseks näiteks, mis juhtub siis, kui kunstlik intelligents on leiutajaks või üheks loojaks. Et siin on arutelud alles pooleli, et mine tea, et on argumente mõlemal poolel, sest AI on ka inimese loodud, eks ole põhimõtteliselt. Ja kuna ta on omand, sellest on omand nagu auto, nagu maja, nagu tööriist, nagu koer, nagu mööbel, siis tegelikult selleks, et omand saaks üle minna ühelt inimeselt teisele, peab sul olema leping. Kas suuline leping, soovitavalt kirjanduslik leping. Ja kui sul on töötajad, siis peaks sinu töötajatega sõlmitud töölepingus olema reguleeritud see, kuidas intellektuaalomad sulle üle tuleb. Nagu ka Marguse toodud näidetes oli tegelikult see teema, et kui sul ei ole lepingut sõlmitud töötajaga või siis selle allhankijaga, siis jääb see töötaja see intellektuaalomandi omanikuks. Autoriõigus on siin väike erand. Autoriõigus, et kui inimese ülesanne ongi seda autoriõiguse objekti luua, siis see läheb automaatselt üle. Aga kui see on mingisugune lepingu alt väljas olev asi selle võrra, siis on ikkagi autori oma. Ja selleks, et ettevõte saaks sellega opereerida, selle pealt tulu teenida, seda kaitsta nii-öelda õiguslikult, tegelikult on see, et ta peab olema lepinguga inimeselt, omanikult, loojalt, töötajalt üle antud ettevõttele. Seega sinu sisemised allikad intellektuaalomandile oled sa ise, on omanikud, asutajad, töötajad ja nii edasi. Välised allikad on näiteks, kui sul on arenduskoostöölepingud, asi, millest me enne rääkisime, eks ole, et näed, kuule, arenda mulle välja siin või tee mul siuke disain selles. See on samamoodi arenduskoostööleping. Sealt tuleb intellektuaalne omand, mis peab olema reguleeritud, kellele see siis kuulub, mis sellega pärast edasi saab, kellele kuulub näiteks edasiarendus. Selles suhtes, et kui mina, et okei, et see on, ma tegin sulle sellise, aga et ma panen siia 2 antenni veel külge ja tule ka veel vilkuma natuke teistsugune või parem kui sinu maa oli ja müün seda hoopis, et kellele see kuulub. Tarnijad ja teenusepakkujad samuti opereerivad intellektuaalomandiga, nad opereerivad sinu intellektuaalomandiga ja sina opereerid nende intellektuaalomandiga. Selles suhtes, kui sa saadad allhankijale tellimuse, siis sa annad talle kasutada tõenäoliselt oma joonised, mille peal on sinu intellektuaalne omand. Reguleeri selle, ära anna seda niisama käest ära, see peab olema lepingus kirjeldatud, et sa anna seda kasutada mis tingimustel. Kui tellimus on täidetud, siis tuleb joonised hävitada näiteks. Samamoodi, mis juhtub siis, kui näiteks sulle antakse need joonised, pead sa nendega käituma sama heaperemehelikult kui oma intellektuaalomandiga. Ja tähendab seda, et tegelikult ütleme selline tootmisettevõtte, allhankeettevõtte, igaüks, kes loob midagi, tegelikult opereerib intellektuaalomandi igapäevaselt, isegi kui ta ei pruugi seda tingimata nii-öelda tajuda. Ja kuidas siis otsustada, et mida siis intellektuaalomandi nagu peale hakata? Et nagu Margus ütles, et suuremates inseneriettevõtetes on regulaarsed kokkusaamised, mis on väga hea praktika. Kord kvartalis saavad kokku kõik insenerid,
Hea on, kui juures on juura, hea, kui juures on nii-öelda siis see turundus ja vaadatakse nii-öelda need arendused üle. Ja iga arenduse kohta otsustatakse. Nüüd siin puud mööda järjest nagu edasi minna. Huvitav, kas mingid laserpointerid ka siin üle seal on. Et esimene asi, mida arutatakse, on see, et kas see on ettevõtte jaoks oluline intellektuaalne omand. Ja siin on teatud barjääred, mis oluline nagu tähendab, et selles suhtes, et kas see mõjutab oluliselt näiteks meie konkurentsipositsiooni või nii edasi. Ja kui palju see võimaldab meil raha kokku hoida, kui palju see võimaldab näiteks meil tulevikus raha teenida, kas me saame seda teistmoodi kuidagi nii-öelda raha teenima panna nii edasi. Et need otsused tuleb ära teha. Ja kui me leiame, et see võib-olla ei ole väga oluline, siis me laseme selle kas lihtsalt nii-öelda allavoolu minna või võib-olla näiteks, kui turundus ütleb, kuule, et aga ütleme, see lihtsalt on äge. Et teeme sellest mingisuguse blogipostituse või midagi sellist. See on näiteks asi, mis väga ilusasti võib näiteks tõsta lihtsalt ettevõtte renomeed. Ja kui me vaatame suke ettevõtte nagu Eliko Eestis, kes teeb väga täpset siseruumides positsioneerimist, siis näiteks nende puhul on küll see teema, et IP, mida nad ei kaitse, nad tegelikult publitseerivad blogipostitustes ja nii edasi, just nimelt sellepärast, et neid ei oleks võimalik näiteks kas või ennast kasti patenteerida, keegi teine patenteeriks sama asja ära, sest kellegi teisel on see põdel. Kuna nad publitseerivad, siis ta ei ole enam uus, seda ei ole võimalik enam patenteerida. Nüüd oletame, et see on ettevõtte jaoks oluline. Siis on järgmine otsus on see, et kas me registreerime selle intellektuaalomandi või hoiame salajas. Ja see otsuse koht on tegelikult väga suuresti selles, et ka see, et kui seda on võimalik salajas hoida, põhimõtteliselt lõpmatuseni, siis võib olla väga mõistlik seda salajas hoidagi, et näiteks Victorinoxi nugade, see, kes toodab neid Šveitsi armee nugasid, see ettevõte. See, kuidas nad temperatuuriprogrammi teevad sellele noateradele niimoodi, need püsivad teravad ja kuidas nad neid teritavad, see on näiteks Victorinoxi ärisaladus, mida nad ei räägi mitte kellelegi, kuhu nad võõraid sisse ei lase. Sellepärast, et kui sa selle noa lahti teed, sa ei mõtle elu sees välja, milline see temperatuuri programm oli, sa ei mõtle elu sees välja, kuidas täpselt nad seda siis teritasid, mis täpselt masinad selleks kasutasid, mis nurgal, nurga mõtte välja. Et seda ei ole võimalik väljaspoolt tegelikult välja mõelda. Nii et kui sa näiteks patenditaotluse esitad, millega sa niikuinii räägid kogu maailma, kuidas sa tegelikult teed ja teed selle kõigile avalikuks, selles suhtes, miks sa peaksid selle vabatahtlikult avalikuks tegema, kui sul ei ole selleks tegelikult põhjust. Nüüd aga, kui igaüks võib võtta sinu selle objekti, tükkideks lahti võtta ja nagu ma ütlesin, eks ole, et ärisalad või oskusteabe pöördprojekteerimine ei ole keelatud. Ja kui seda on näiteks lihtne teha millegi pärast, ütleme, väga paljud asjad on pärast seda, kui nad kord on tehtud, on väga lihtne teha. Näiteks need rattakesed, mis on reisikorvide all. Inimene käis kuu peal ära enne, kui ta leidis, et kuule, et kohvrile võiks rattad ka alla panna. Aga nüüd, kui on kord juba seal alla, on siis kõik vaatad, jumala loogiline on. Et selline asi on küll selles suhtes, et kus on väga mõistlik mõelda patendi peale. Sest sul ei ole võimalik seda salajas hoida niikuinii, et miks mitte siis võtta sinna juba riiklik kaitse peale nende turgude, kus me tahame opereerida. Ehk siis see on see kaalutlus, mida me siin punktis kindlasti peame tegema. Ja siis on juba edasi on tehniline see, et millena me teda registreerime, et selle võrra, kas ta on leiutis, kas ta on tööstusdisain. Võib-olla me siit tuleb hoopis mingisugune kaubamärk välja, sellepärast, et mingisugune detail siin on siis turunduse poolt näiteks on, et mingisugust kniffi meie toote juures tuntakse juba kaugelt ära, et või nad siis näiteks kaitsta ära hoopis kaubamärgina. Ehk siis see on see graafik või otsuse puu, mida mööda tegelikult need intellektuaalomandi strateegiad tegelikult võiksid väga sageli liikuda. Nii. Siim, ma võib-olla vahepeal küsin, Margus küll vastas, aga tuli selline küsimus, et kuidas teenuste sellise intellektuaalomandi kaitsega üldse on. Et kas sa siiamaani on natuke rohkem toodete poolt rääkinud, aga mida me teenuste puhul teha saame? Teenuste puhul peab sinna konkreetsemalt sisse vaadata, et USA-s näiteks on ärimudelid teinekord on kaitstavad, et on üks variant, aga teenuste puhul on väga palju on seotud ikkagi oskusteabega. Ja seda on siis mõistlik ka sellisena siis käsitleda selle võrra, et sa hoiad seda
informatsiooni suhteliselt nii-öelda kiivalt, sa jagad seda töötajatega, allhankijatega ainult nii-öelda teatud tingimustel. Metoodikaid kaubamärgiga kaitsta, kaubamärgi kaitsemetoodikat. Kaubamärk lihtsalt paneb märgi külge, et see on see meie oma ja see väärtus tulebki sellest, et seal on see märkus küljes, et näed, nemad on selle välja töötanud. Aga kaubamärku selline metoodikat tegelikult ei kaitse. Ma tean, et Margus, sul on äkki veel kommentaare siin? No ma kirjutasingi selles mõttes vastuseks ka, et ega teenuse kaitsmiseks ongi kaubamärk, et ma pakun mingit teenust, ma pakun näiteks professionaalset koolitusteenust. Ma teen oma brändi sinna, mul on kaubamärk selleks on ju ja kõik teavad, et selle märgi all saadakse selline kvaliteetne teenus kätte, et ega see teenuse sisu tähendab, või ütleme, kui ma kirjutan mingi raamatu uudsest konsultatsioonitehnikast, ega seda raamat kui selline on autoriõigus, aga seda läbiviimist, seda on väga raske kaitsta, sest üldjuhul sellised asjad on üldse välistatud nagu patendikaitse alt. Ainukene ongi, et mu bränd, mu kaubamärk, mille ma kaitsen. Kui öelda Peep Vain, siis kõik teavad, millega on tegemist. Kui vanasti öeldi Invicta, kõik teadsid, millega on tegemist. Ja seal oli ka hulk igasuguseid teenuseid, konsultatsiooniteenused õpetatakse. See ongi see, mis nagu seostab seda konkreetset teenust konkreetse inimesega või kõik teavad Martin Veinmann, selge, need on läbirääkimiste esinemiskoolitused. Teatakse, mis on see tase ja kui ma tahan nüüd seda veelgi rohkem nagu turustama hakata, siis ma teengi oma kaubamärgi ja see kaubamärk on see, mis ütleb, et sealt ma saan need uudsemad teenused kätte. Ma tean, see on probleem, mul on palju olnud või on pöördunud ka koolitajad, kes ütlevad, ma tegin huvitava sellise koolituse, eneseabi koolituse, et kuidas ma saaks nagu seda ära kaista, ega ei saagi. Aga ma pean seostama seda, et minu nimega seostatakse seda head koolitust, kui keegi teine hakkab tegema. Muidugi, kui keegi teine võtab minu kodulehelt teksti ja kopib selle üks-ühele oma kodulehele ja ütleb, et see on minu oma, siis tegelikult ta rikub autoriõigust. Jah, aga see on autoriõigus, see teine intellektuaalomandi liik on. Seda kahjuks autoriõigust ei registreerita, aga selleks, et seda seostatakse minu kui autoriga, palun väga, siin on nagu siin slaididel on ilusti all EAS Enterprise või mul olid all Margus Sarab Copyright 2020. Jah, et selles suhtes, et kaubamärk on ettevõtte brändi lihtsalt see osa, mis aitab tagada selles suhtes, et kus registreerimine selle, et keegi teine põhimõtteliselt ei saa võtta matti sinu hea renomeedialt. See on kaubamärgi mõte nagu selles suhtes, et mida see Big Four antud juhul, ma pean tunnistama, ei tunne. Aga selles suhtes, see ettevõte ise on piisavalt tasemel oma tehnoloogia, kõik tunnustavad seda, aga see kaubamärk kui selline tegelikult annab talle selle kindluse, et vähemalt keegi teine ei saa tulla väita, et tema on ka Big Four ja hakata mingit rämpsu tegema, mis tema mainet kohe hakkaks mutta tampima. Nii, loodan, me saime selle küsimuse vastatud. Segan korraks vahele, ma selle Big Fouriga veel otsin, aga ega ma väga ei leidnud, et neil kaubamärk oleks kaitstud, aga ma uurin veel natukene. Ehk et tegelikult see on see, et kaubamärki tuleb ka kaitsta. Ja, täiesti kindlasti. Nii, aga läheme siis selle kaitsestrateegia kastikese käime veel kiiresti lõpuni, et põhimõtteliselt kõik need asjad, mis ettevõtteks oluline otsustatakse, et on kaasa arvatud ka copyrighti või siis autorikaitse all olevad objektid, moodustavadki siis ettevõtte intellektuaalomandi portfelli. Ja kui siin on see registreeritud intellektuaalne omand, mille kaitsmiseks on tehtud kulutusi, siis need lähevad nende kulutuste hinnaga ettevõtte põhivarana sinna ettevõtte või immateriaalse põhivarana ettevõtte bilanssi. Et ärge seda ära unustage, kui teie raamatupidama ei tea, kuidas see käib, siis tegelikult on selle kohta on head juhendid olemas ka raamatupidajate heas tavas, et kuidas see käia võiks. Me ei puuduta antud selles antud koolitusel seda, et kuidas käib näiteks firmaväärtuse arvele võtmine ja muud asjad, aga see on kõige esimene meetod, kuidas oma intellektuaalomand ka permanentselt ettevõtte väärtuse sisse tõmmata. Et sageli, kui näiteks patenti kaitstakse, ma nagu mainisin, eks ole, alla 10 000 eurot riigi kohta, siis see ei ole kadunud kulu.
see on asi, mille saab ettevõtte võtta oma bilansi peale, see muutub tema nii-öelda selle primaarvaraks või põhivaraks ja amortiseerub lihtsalt selle intellektuaalomandi eluea jooksul. Ma väga vabandan, mul on telefon siin, mis abikaasa, et on helistab 3. korda, ilmselt mingi probleem, üks hetk. Olen kohe tagasi. Nii, kus see on? Võib-olla ma vahepeal küsin Marguse käest, et selle Big Fouriga siis on täpsustatud nii-öelda siis arvatavasti PricewaterhouseCoopers ja kõik sellised teised suured ettevõtted, kellel on mingid metoodikad, mida nad kasutavad ja mida nad kuidagi pidi ka kaitsevad, aga kas siin võib olla tegemist üldse sellise nii-öelda ärisaladusega või? No, pigem on seal ärisaladus, aga eks ma nagunii, kui see seminar läbi saab, ma huvi pärast viskan patendi andmebaasidele pilgu peale või nii kaua, kui veel Siim räägib, et kas ma saan sealt midagi kätte, võib-olla mingisuguseid midagi võib-olla on võimalik seal kaitsta, sellepärast, et see on meetod, mingisugune õpetamismeetod, neid on püütud kaitsta, aga seal on küsimus alati selles, et ta võib uudne olla. Aga patendis on veel 12 kriteeriumit ja üks on see leiutustase, millest kunagi üle ei saada, sest kui ühes dokumendis on pool kirjas ja teises dokumendis on teine pool kirjas ja kokku pannes võrdub see üks, mis on täpselt see, mida mina teen, siis ma tegelikult ei saa seda kaitsta, sest ta on olemas juba. Birgit on öelnud ka, see suur 4 on PricewaterhouseCoopers, KPMG, Deloitte ja EY. Siin on ikkagi, bränd on ikka see asi, mis tegelikult seda teenust nii-öelda... Seal on bränd, mis seda, mille järgi minnakse, mille järgi tarbija läheb. Just. Nii, siis meil on 10 minutit aega, ma näen, teeme kiire lõppmängu. Intellektuaalomandi keelavast õigusest me rääkisime, eks ole. Nüüd asi, mida peab nagu meeles pidama, on see, et intellektuaalomand ei anna kaitset lihtsalt niimoodi, ma registreerin ära ja sul on nüüd justkui keegi on selja taga ja kogu aeg kaitseb sinu. Sellist asja ei ole. Et tegelikult on see, et kui sa selle kaitse nagu saad, siis selle jõustamise eest pead sa ise seisma. Ehk siis need rikkujad pead sa ise otsima, neile pead sa ise kirjutama, kas patendivoliniku või juristi abiga. Ja kui selle peale reageerita, siis sa põhimõtteliselt ei tohi jääda norutama, vaid see on järgmine samm, mida sa pead vastama selles suhtes, et sa pead minema kohtusse. Selles suhtes, et äri on karm, nõrkus tuntakse kohe ära, et kui sa nagu jääd nõrgaks, siis hakatakse kohe ära kasutama. Et kui hea näide näiteks siin aasta alguses oli Pealtnägijas oli see tükk oli sellest, kuidas Eesti disaini varastatakse ja kus oli kaasus, kus Eesti disainerid olid ehitanud sellise peeglitest seintega maja, mis oli loodusesse pandud, et tuli äge ja siis Soomes kopeeriti seda jõhkralt lihtsalt. Et sinnamaani välja, et isegi laualaius oli täpselt sama, mis eestlastel niimoodi, et see inimesed, kes seda tegid, olid ilmselt selles majakese sööbimaski käinud. Aga neil oli disain kaitstud Soomes. Ja nad saatsid ka siis justkui nagu oma arust nagu kirja ja siis seal Pealtnägijas omakorda siis seal kõrvad saatsime kirja, aga mitte midagi ei juhtunud. No muidugi ei juhtu selles suhtes, kui sa nagu järgmise sammu edasi ei tee, sellest kohtusse ei lähe nende vastu. Aga seda sa pead olema selleks valmis, et kui sa nagu ei ole selleks valmis, siis vali kas mingi odavam kaitsemeetod selle võrra, võib-olla teinekord ka selle kaitse olemasolu ise natukene nii-öelda peletab neid. Aga selles suhtes, et kui sa ei ole valmis enda õiguses seisma, siis kulutus raha parem millegi muu peale või ära mine sinna ärisse. Nii. Okei. Kuidas siis intellektuaalomandi see väärtus tekib, kus see raha tuleb, eks ole? Et selles suhtes, et kui see intellektuaalomandit ei kasuta, siis tema väärtus ongi null. Täiesti null. Tegelikult, kui sa paned raha ka selle kaitse peale, selle pärast on negatiivse väärtusega. Aga intellektuaalomandit on võimalik müüa, mäletate, ta on asjaõiguse ja võlaõiguse objekt. Et ta on omand. Sa võid rentida. Ehk siis see on siis kuulus litsents, mis annab sulle sellise passiivse rahavoo, et kui müümine annab sulle üks kord võtta ja mine, eks ole, litsents on see, et põhimõtteliselt iga müüdud tehingu peal sulle kukub mingisugune rahasumma. Näiteks, oleneb, kuidas sa konstrueerid selle litsentsilepingu. Muuseas, sa võid ka ise, kui sa teed mingi lahedad asju ja sul on vaja mingit tehnoloogiat, sul on vaja mingit oskust, sul on vaja mingit juppi põhimõtteliselt ja see on kusagil seal olemas, siis sa võid selle litsentsiga sisse osta. Et mine küsi ja suu peale ei lööda. Ja sa võid seda intellektuaalomandit kasutada muidu ikkagi ise siis ka niimoodi, nagu see intellektuaalomandi jõud sulle antud on,
Ehk siis sa saad seda kasutada mainekujunduseks, näiteks seesama Starshipi näide, eks ole, kus metsik patenteerimine ilmselt on mainekujunduse üks osa, et see saavad see suurt portfelli näidata. Blokeeri konkurentide tegevus, sellepärast iga euro, mis konkurent teenib samas sektoris, kus sina opereerid, on see euro, mida sina ei saanud, eks ole. Ja kui sa saad selle konkurentsi turult välja lükata, siis see on puhas tulu sulle. Ja otsa loomulikult see portfell kasvatab ettevõtte firmaväärtus selles suhtes, et see ettevõtte patendid on üks asi, aga teine asi näiteks on ettevõtte oskusteave. Et kui me räägime firmaväärtusest, siis see on, eks ole, tegelikult ettevõtte kui terviku müügi hind. Et kui ettevõtte tervikuna müüki läheks, siis ettevõtte oskusteave näiteks mõjutab sellest väga palju, samamoodi ka siis see goodwill, samamoodi ka brändi kõik muu, mis seal juures on. Ja intellektuaalomandi juures on nagu eripäraks see, et siin ei saa öelda, et vaatad peale, ütled, maksab 10 eurot, et maksab 10 000 eurot. Et see sõltub väga palju nii sellest, kui kes müüb, kui ka sellest, kes ostab. Ehk siis, et ma saan näiteks küsida patendi litsentsi tasu sõltuvalt sellest, kui suurt probleemi ma ettevõtteks lahendan. Et kas see patent, mida ma ettevõttele pakun, mis mul on, et näed, osta litsents, kas see on tema jaoks nii-öelda nice to have, tore on, kui on, aga vaja otseselt ei ole, või see need to have, et tal on mingisugune põlev valu. Vastavalt sellele on ka see raha, mis sa saad tema käest küsida, märgatavalt suurem. Piltlikult öelda selle võrra, kui ma pakuksin praegu tänaval kõndival inimesele, kuule, et näed, jalaravi meetod 100 eurot, eks ole, et nagu mine pikalt on. Aga kui ta seal vaevleb praegu maas ja murdis just jala ära, et kui ma remondin sul see jala hetkega terveks, siis äkki isegi kööks 1000 eurot välja. Aga kuidas see hinnastamine ka praktiliselt toimub, ka siin on konkreetsed meetod, mida saab selleks kasutada. Et ma olen siin paar tükki neist välja toonud, et mis aitavad natukene võib-olla pilti nagu koomale tõmmata, kuidas seda hinda nii-öelda kokku panna, aga lõpptulemusena tõde selgub tegelikult läbirääkimiste käigus, mida see ostja on nõus maksma ja millega nii-öelda kas sa oled sellega nõus. Nii, litsentsilepingute eripäradest natukene, et mis vahe on litsentsilepingutel, erinevate litsentsitüüpidel. Et lihtlitsents on kõige levinum litsents, see on lihtsalt kasutusluba. Mina annan sulle loa, et sa võid seda kasutada. Eksklusiivne litsents on sageli see, mida ettevõtted küsivad, siis nii-öelda kui litsentsid üldse räägitakse, aga see tähendab seda, et seda intellektuaalomandi objekti tohibki siis kasutada ainult selle litsentsi omanik ise. Et isegi see algne väljatöötaja ei tohi enam seda litsentsi või seda intellektuaalomandit siis kasutada. Et selles tasub nagu ettevaatlik olla. Et selle alternatiiv niimoodi, et sa ise võid edasi kasutada oma intellektuaalomandit, on ainulitsents. Samas sa saad määrata selle ära, et mis nišides ja kui pikalt ja mis valdkondades ja mis riikides sul see nii-öelda vastav litsentsitüüp kehtib. Sa võid näiteks öelda niimoodi, et sul on Eestis on sul ainulitsents, aga ülejäänud Euroopas on lihtlitsents, et ma saan tegelikult Euroopas müüa nii palju litsentse ise edasi, kui palju ma tahan näiteks ja edasi. Ehk siis need piirangud, mis sa saad sinna peale panna litsentsile, on see, et sa saad panna sinna ajalisi piirangu peale, et ma annan sul litsentsi 3 aastaks. Ja siis kui 3 aastat läbi saad, siis vaatame edasi, kas sul seda litsentsi nagu vaja on näiteks. Me saame piirata geograafiliselt, et ma annan sulle kasutusõiguse, ütleme, Saksamaal ja Prantsusmaal, aga Inglismaal mul on juba teine nii-öelda ainulitsents on välja antud, sinna ma ei saa sulle anda, aga Eestisse ma annan sulle lihtlitsentsi sellepärast, et siin on nagu mitmeid nii-öelda neid, kes võiksid seda kasutada. Et sa pead mõtlema, mis on nii-öelda sinu raha teenimise võimalus, mis on nii-öelda teise osapoole vajadused selleks ja ära anna rohkem, kui tal tegelikult vaja on. Sellepärast litsentsi võtja nii-öelda esimene nii-öelda instinkt või ka tõenäoliselt ka sinu enda esimene instinkt, kui sa oled litsentsi võtma, on see, et mul on vaja kõike ühe korraga. Mida laiem on see kaitse, seda kallimaks see läheb. Mida laiem ja mida piiravam litsents omaniku jaoks. Et jällegi on äriline otsus lõppude lõpuks. Ja sa saad piirata valdkondlikult, et näiteks fermenteeritud piimatooted. Et näiteks Tartu Ülikooli M3 bakter on antud ainulitsentsina Terele Eestis, aga näiteks see ei piira näiteks selle bakteri panekut šokolaadi sisse, et mille kohta litsents hiljaaegu ma lugesin uudistest anti nüüd siis šokolaalaale näiteks. Nii edasi, et sa saad näiteks tekitada kunstlikult nišid, et selle võrra sa võid anda selle kliendile näiteks ütleme siis ainulitsentsi anda näiteks ütleme siis piimas ja teisele anda ainulitsentsi šokolaadis, kolmandale ainulitsentsi saias ja nii edasi, et sa saad neid nišše saad tegelikult ise luua, mis annab seda, et iga sellise nišiga sinu sissetulekute allikate arv järjest kasvab. Ma loodan, et see make ib sensi.
Birgit on meil küsinud selle sama tähtku küsimuse, jõuame selleni ka kohe. Et, ja noh, fantaasia on põhimõtteliselt ainus piirang, et mis siin nagu rakendada. Ja Birgiti küsimus on siis juurde, et sinna selline juhtimisraamatu metoodika. Jah, nimi on trademark. Kas on mõistlik teha midagi sellist, et tuntud metoodika oma nime all trademarkida? No jällegi sa ei trademarkid metoodikat, sa trademarkid selle nime, mis seal nagu küljes on. Et selles suhtes, et kui sellel asjal on juba nimi küljes, siis seda sama nime sa enam trademarkida ei saa. Aga noh, piltlikult öeldes, kui toome teisest valdkonnast näite, ütleme, innovatiivne põrandapuhastaja näiteks selle võrra, et see metoodika, kuidas sa nagu luuda liigutada nagu sinu asi, aga kui sa paned selle nime näiteks Innovate ja kaitsed selle nagu ära, et täpne metoodika ja õpetad selle kusagil selle võrra, siis hakatakse seda meetodit seostama selle kaubamärgiga. Kaubamärk ei kaitse tingimata meetodit ja kaitseb sinu brändi ja sellega seotud nii-öelda seda tajutavat justkui tulemust, mida see sinu nii-öelda teenus tegelikult nende jaoks nagu annab. Loodan, ma kirjeldan seda liiga segaselt. Aga Birgit, selles suhtes sa kirjuta, helista mulle või Margusele ja räägime pikemalt sel teemal, et hea meelega. Aga minu poolt on selles suhtes sellega nagu kõik, et kes tahab, saab uurida ka EAS-i näiteks intellektuaalomandi teenused nende linkide tagant, ka Marguse koduleht ja kontaktid on ilusasti tulevad koos slaididega. Samamoodi häid linke, mida uurida, et tänan tähelepanu eest. Kuidas meil ajaga on? Näed, 4 minutit aega. Täpselt. Suur tänu, Margus, suur tänu, Siim. See on teema, mida me algul planeerisime, et teeme ühe suure pika päeva Pärnus, aga saime teha pool päeva ja webinari, aga jällegi rahvast sai rohkem kuulama tulla. Et see on teema, mida kindlasti tasub, see on muutunud järjest olulisemaks. Ja aitäh teile kogemuste jagamise eest. Ja siit kuulajate poolt tulevad ka tänusõnad juba. Et kõigile siis teadmiseks, et need koolituse lindistused lähevad ka üles Foraspace YouTube'i kanalisse, saate neid järgi vaadata, nagu kõiki meie teisi koolitusi. Slaide siis Siim ja Margus jagavad ja siis me lepime nendega kokku, kas need on lihtsalt kuidagi vaadatavad järgi või saame siis konkreetselt juba saata. No kindlasti nad on niimoodi, et need ei saa editeerida. Just. Ehk ma seisan ikka oma autoriõiguste eest ja kindlasti Siim seisab oma autoriõiguste eest. Aga vaadata saab kindlasti. Väga super, aga sellega ma arvan, et me oleme lõpetanud. Suur tänu Margusele Siimule veel kord. Oli äge. Selle aja eest ja kõik, kellel on veel küsimusi, siis saavad Marguse Siimu kontaktid. Ja saab pöörduda teie poole. Ja kindlasti soovitan kasutada EAS-il on väga palju erinevaid võimalusi ja toetusvõimalusi ka innovatsiooni arendus osakute näol, kus saab ju küsida reaalselt uuringute jaoks toetust ja nii edasi. Sellest me isegi ei jõudnud täna rääkida. Mina soovitan kindlasti, kui tähendab ettevõtjatel on tehnilised lahendused, disainid, leiutasid raudselt, kasutage ära seda võimalust, et EAS annab teile raha. Kui projekt on korralik, EAS annab raha, te saate selle taotluse ära esitada. Jah, te peate alguses maksma, aga pärast EAS annab teile selle raha tagasi. Ja kui mina oleks ettevõtja, ma kasutaksin igal juhul seda, sest ma saan endale reaalse tööstusomandi kaitse endale firma portfelli. Kaubamärkidega muidugi natukene EAS puksib, on ju. Selle jaoks ta raha ei anna, on ju. Selle peab ise leidma. Ma seisin ise selle eest, et see puks oleks seal sees. Jah, aga kõik näiteks disainid, tehnilised lahendused, andke tuld ja kindlasti ettevõtjad kasutage, et ärge häbenege seda. Ja omal poolt ma ütleks teistpidi, et isegi kui teil on nagu mõtet, kas patenteerida või kuidas patenteerida selle võrra, siis võtke ühendust ka meie patendivolinikega või siis kas või minu endaga selles suhtes ja küsige nagu üle, et kõik patendivolinikud nõustavad teid hea meelega ja mõtlevad teiega nagu kaasa, et kas ja mis see uba siin nagu sees võiks olla ja aitavad teid.
et kell ja raha ei hakka selles hetkes tiksuma, kui te nii-öelda uksest sisse astute, et kindlasti kasutage seda võimalust, et see patendivoliniku näol on Eestis tegemist ikkagi üsna tugeva sellise kompetentsi kogumiga, et kasutage võimalust. Jah, tänud kuulajatele. Jah, suur tänu kõigile ja suur tänu esinejatele. Head õhtut! Head õhtut! Nägemist!